pai hia? Pai nai kei ei. Hello. A pai lo sa e ken. A pai lo sa kai sianga hello ci, ci gawp kha ngei. Nai di zong i et zel kei leh. Nai khat le lang lian hi. Man mahmah hangin ah. I vekin ah Pasian zahtakna in ah dingto ni in ah, Bible study kipan thei dia hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah masa ta hen. In ah dingto ding in ah Halleluiah sagih vei ci ni in, tua khit teh i vekin ki-ap in ah, ken hong zom suak leng. I ki-ap khit teh i vekin ah, nuam thei bangin tuni in ah i vekin ah Halleluiah sagih vei ci phot dih ni, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tawpna, halleluiah. I vekin ki-ap ni aw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Pa Pasian lungdam ung ei. Tuni-in Kha Siangtho nasepna hong sam ing ei. Hih mun Topa nong ompih tawntungna Kha Siangtho nasepna tuni-in musak lai ding na hih man ka nuam uh hi. Topa, tukum Topa Pasian nangma thu hangin ah Topa, aw, pawi tuamtuam, lungdamna kohna tuamtuam omin Topa, kal nih kal thum bang a kizawmin Bible study om thei kei mah leh, tuni-in hong zomsak kik thei Topa, hong om kiksak na hih man ka nuam uh hi. Topa, kong paipih uh Topa, natna teng damsak in, kong paipih uh mawhna teng maisak in, khialhna teng maisak in. Topa, lungnopna khamuanna tawh hong ciahsak in. Kong pai, ka pai uh le ka ciah uh a kibang lo ding tha a guan tawntung inla, a lamdang nangma nasepna hong hisak in. Aw Topa, ka hun ka vai khempeuh a patna pan a tawpna dong Topa hong kithuahpih a nong makaih ding deih in. Ka Gunpa Jesu Khrist ka Pasian a min tawh apin thu kong ngen uh hi. Nuam theithei tuni le. Thu-um mite gamtat zia ding tawh kisai in ah tampi tak tu kha sung, siate tawh zong bel, ko kizakna ah khat in ah i maban i zawh ciang zom suak ding ci phot in ah nung kal thum maw, Canada ka pai tawh, Media Conference tawh, Zomi UPCI Conference tawh kal thum a kizawpin kinei thei lo in ah, tun a kipan kik i hi a, thulupi thumna kitung in ah, thulupi thumna sung pan in ah kong ki-in dan in ahih leh, a thumna bel a mun zui a i gamtat ding cih hi in ah, tuni tua tawh kisai in ah a mun zui thulupi gawng headline thumna, headline, Kawl chapter mah ai lo hi, Lai Siangtho bang le maw, chapter thumna a cih dan hi in ah, tua lai-ah fellowship, pawlpi i cih pen fellowship hi lo. Tua ahi zongin ah fellowship thei cih khat om in ah, tua tuni in ah fellowship hi lo cih khat, na at hi in ah, a thu zong tuni media lamte zong ka khak hi in hong suahthaksak theih kei leh zong Lai Siangtho kong i sim khawm leng cih khat ut ve hangin ah, a kisuak thei ta maw? Om kei mah dah, om mai. Upna in fellowship hi lo ci-in Korin nihna a lian 6 a neu 14 a kituakin sim photphot ni le, khat, nih, thum. Mite tawh na na semkhawm kei un. Midikte le mimawh bangci-in kipawl thei ding a, khuavak le khuamial bangci-in omkhawm thei ding ahi hiam? A lui-ah hak a masa penpen ah thum le thum loten hakkol na zangkhawm kei un ci hi photphot ei. Tua in a tunin bel i gen nopin a diakdiakin ei teng bang tua a zosa teng zah a om hi zaw hiang ei. Khat veivei ciangin ah tulai bel online, offline pan zong ki-en thei in, online pan zong hong ki-en thei in. Hih pen nakpi taka thupi mahmah sa nei. A hangin ah i gam i khua pana pawlpi a kiding tek ahi ve. Ahi hanga i nuntakna haksatna dungzui-a gamdang pai kithei ciciat. Tua hi kei leh i sangkahna haksatna dungzui-a tagah sangkah cih kiuang mahmah ta hi. Tua hi cianga hih hangin ah tampi takin pawlpi thupi sak lohna ahi zongin ah mi tawh kipawlkhopna ahi zong cih kiuangsakin a diakdiak bang tu laitakin ah i khua bang i khua ciatciat en lehang, i gamah en lehang, i khua pen i pawlpi teng mah hi ve. Thupi a sa lo kuamah om lo. Ahi hanga a uanau khat upna kibatpih loh khat in gamdang hong paisak leh i upna nusia a tua hong paisakte ki-apna ki-ap e. Tuate hi na ka sak maw tu laitakin ah. A kha a nihna ah i gam ah zong gengen ing na ka hawhteh tagah sang hi. Tagah sang. I tate pilna di deih lua, a khantoh di deih lua in sang a free a hong kahsakna peuhpeuh kipaisak in tua a sang kahna in bangci a i tate hong makaih ci en ngaihsun kha lo ve. Haih tan 10 man hong zosak ding, tua ciang a free ding en la kahsak zo lo a, en la hilh zo la, i tate la pattah zo lo a ci in ah i tate i deihsakna hi ve. Ahi hang tua i deihsakna pen pawlpi upna a paikhelh nai leh kahsak nawn lo ding ci a ken nunga Kawlgam ka ciah zong pawlpite ka hilh ngiat hi. Tan 10 ong a siavuan bang suak liang a vangam i tan sang a lo kho ding, vangam tung ding hi zaw hi ve. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah a leitung luanin en lehang maw, fellowship pen min tulai uang mahmah e. Min a ki-fellowship theithei pen mipil kisa hi ve. Mipil kisa. Mi tampi tawh kilem ding, mi tampi tawh kipawl thei ding, mi tampi itna ngaihna ngah ding cih tua lam pen tu laitaka a kiuang mahmah hi in ah. Leitung bel kipawlna a minthan sawt nai het lo. 1000 UN khawng bel sawt zaw deuh, NATO khawng sawt zaw deuh. A iang tua dungzui a tun kipawlna ang piang toto in ah, enten ASEAN cih khawng Manghuna Lai Siangtho ah zong om maw. Gam 10 kipawl in ah a phoihsi khat cih dan. Tua hi kei leh fellowship cih a phoihsi khat. I khua khawng ah zong Christian fellowship cih pen tu laitak a lan mahmah laitak hi, i gam khawng ah zong maw, hi leitung ah zong. Tua hi cianga tuni-in ah tua banga i ut a ut lote a hai. Tua hi kei leh tulai hun tawh kituak lo ci a, a kisan hun ahi ve tu laitak. Tua ciang hih san mun lian ah tulai in ah ei Khristian te in ah hoihtak i tel mahmah dingin ah bangte ah ki-fellowship thei a, bangte ki-fellowship thei lo hiam cih pen tuni-in ah i theih dingin tua ka deihna ahi hong la hing. Tua hi cianga hih lai-ah i gen den a, i gen a, bah, upna ah fellowship hi lo cih pen upna a citak mite maw min zong pawlpi taktak a sa na sang ta hi. Tu laitak bang mite in hong huphulh, huphulh, huphulh mah le, Lusei pau hi le, huphulh. Min hong hu a, min nawngkai hong a sak pen biakna ah kuamah tawh kipawl thei lo pen RC. Pai ve. Biakpiak dan kibang lo maw, khukdin. Thunget zong kizui diamdiam. Lai Siangtho zong a bul lam pan mipi in tua teng sim dia cih leh sim thei. Mipi Lai Siangtho bu pia nai lo tu dong. Tua pen amau hoihtak kimakaih. A nihna ah Seven Day. Sabbath tang ding hi lian, Sabbath tang ding. Tua tan kei leh gupna ngah lo. A thumna ah UPC. Bang ci, Jesu bek Pasian ci ding. Ci sese uh ci. Tua ciangah Jesu min a tuiphum ding ci lailai ci. Tua hih thum pen midangte tawh a kipawl thei lo upna a min zong mu ahi ve. Tua lo, tua kawmkal lakah ei UPC khat, ei Seven Day ci khat, Seven Day khat, ei zong RC khat pen a fellowship a om thei leh upna a len lo e. Upna i let le maw tuam om kul le. Tua hi ciangah hih lai-ah Korin sungah thu um lote tawh ci. En a lui-ah upna kibangpih lohte tawh hakkol kipuakhawm thei lo ci maw. Kipuakhawm thei lo. Tua hi ciangah tuni-in ah leitungah tun, leitung paizia en le hang, gam khat hi, leitung pen gam khat hi dingin ah kumpi khat ding ding ci-a nasia taka a kivaihawmhawm hi tu lai maw. Min gam hong huaihuai huaihuai dingin ah, gam hong kekkek dingin ah, a kipawlpih hong manman dingin ah, a biakna zong tua mah a kingaihsun ahi ve. Muslimte bang tua bang ngaihsun luai cianga Muslim lo peuhmah pen a paikhial, Pasian in leitungah a om ding a deih lo, leitung pan hemkhia pahpah ding ci-a amau hong that, a that liang ahi ve. Biakna khat hi ding, leitung sungah, leitung buh a khat ahi ding ci. Amau tua bang a thah uh cianga amau na hoih sem a kituat hi maw. Mi khat bangbang a upna bel a zah a tel lian keng in ah, tua tampi tak a thah leh vangam a tun cianga zi bang 70 nei ding, tokhom bangzah a ngah ding, lukhu bangzah a ngah ding cih amau a nei, a nei ve. Tua hi cianga en i lip khap hanga amau a dena a na sem mahmah hi in, amah upna. Tua hi in ah i cih nopna, upna i cih pen upna laigil nei taktakte i hih nak leh mi tawh upna bang lote tawh a kifellowship thei lo cih pen tuni in ah a kihilh nuam hi. I sanggam eite cih bang zong ngaihsut thei, ngaihsut dih hi lo. Tuate leitung luanzia hih lai pen, Kawlgam hi lo ahih ciang USA hi lel in, America, lo, Malaysia hi lel in, Malaysia khawngah i tenna dih hi kei in ci-a upna a taisan a, a feh lo pawlpi a ki-ap kawikawi cih bang kingah lo. Tua ahih ciangah tunin eiteng khempeuh tua gambial nasem dia Topa nang deih hi. Halleluiah. Eiteng pen a zui lo hi lo, a gambial nasem dih hi ta hi ve. Mi khempeuh zat le zong phamawh ka sak lo ah. Tua ahih ciangah i pawlpi mi tua banga na sese le. Tua zong ngaihhuai veve lo maw ta. Music khawng tawh nung zem ei lawm thet. Tua ahih ciangah tunin eiteng gammial a sem dingin ah sang a kah ahi zongin, pilna i zongsak ahi zongin, hauhna i zongsak ahi zongin, siamna i zongsak ahi zongin, upna pen lenkipsak dih ve. Lenkip ding. Halleluiah. Aina, en sang hong kah khatsak khat peuh, sum tampi peuh, inn hong lamsak khat peuh, sikang hong lamsak ning in ah cih khat peuh tawh i haksatna, i gilkial dangtakna hanga upnate taisan pen haksa vet lo. I gilkial laitak i puksih sang hi leng ei meh ve ci. Ei ang sawltak Paul in bel bang ci ei a le, gilkialna, dangtakna, haksatna cihte in Jesu Khrist tawh i kipawlna hangin bangmah hong khentat zo lo hi ci. Ei ang Sia Zam Khan Kham in bel gupna tan theih lohna tuang man maw, a laibu sungah ken zong a te. Tua pen gupna tanna hi lo. Haksatna i tuah ciangin ah, no a laibu sim kha, nam kha, ngol in tuang ang deihsak kei cia kong hilh hi. A siapa ka gensiatna hi lo maw. Aman ama upna a gen hi. Tua pen gupna tan thei lo cihna hi lo. Gilkial man, dangtak man, tuiduh man, haksat man a upna taisan lo ding hi hang a cihna ve sawltak Paul in. Thong a om a nangawn in aman a taisan na taisan lo a. Hih zang kibawlsia, hih zang ki Hong kisuk, hong kito nawh a, nek le dawn nei lo liang a, kei le kei nangawnin ka upi. A laisim le uh cin Korin laikhak nihna sungah a thumpihte nangawnin zong support zo nawn lo hi. Aman van zuakna thalawh a om nading amah man hanciam tua lai-ah a thuppite in zong huh zo nawn lo. Ei hileh khasia mahmah ding i ve maw? Hih zah i kei genthei dangdang tak thuak a cia khasia ding. Aman tua hun ciang nangawn inah Judah ngeina zui tuan lo hi. Sabbath ngeina zong zui tuan lo hi. Sabbath na ngeina zui ziau in kilehkik leh tuate thuak lo ding hi ve zong a si lo ding lai, kithat lo ding lai. Tua hi cianga tuninah upna i cih pen a peng upna hi lo inah, mi tawh kifellowship dingah upna hi loin, Pasian in a piak ngiat a tamzaw thukimna tawh hong piak hi lo hi. Khat veivei te maw in democracy ci-in a tamzaw thukimna, a tamzaw thukimna ci-in, a tamzaw thukimna khempeuh Pasian deih hi khin lo e maw? Pasian inah mi dong lo a hong soihsak upna lampi om ahih cianga, tua ahih mana tuninah ei pen Peter laikhak nihna 3 pan a lian 3 a neu 1 pan 10 ah zong hoihtak sim le hang, hoihtak sawltak Paul in, Peter inah hoihtak, hoihtak a, Timothy nihna hi zaw hi. Timothy nihna a lian 3 a neu 1 pan 10 kikal hoihtak sim suk le hang. Timothy kiangah sawltak Paul in hoihtak a tangthu tuat hoihtak na khak hi inah, ei pen a kawi, a kawi, a kibang cia a kihuang kawikawi dingte hi lo. Tua hi cianga tuninah upna kibang lote tawh hakkol puakhawm lo dingin ei lian mah a dinga upna takah i tangdinna pen Pasian deihna hi. Tua hi cianga mi tampi in tu laitakinah, Zomi kifellowshipna, Zomi kipawlkhopna, Kawlgam mi kipawlkhopna cih a lansak mahmah laitak hi in, ei pen tua kawmkal lakah hih nungzui apostolic doctrine a kici upna pen taisan lo a, tua upnate bek tawh a kifellowship dingte hang i cih tua a kipulak nuam hi. Halleluiah, khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. UPCI deuhdeuhte i theih mahmah ding om lai. Siate bek theih dih lo, member theih dih om, ken deih ka ci a gen zel ing. Minister, UPCI license tawi minister khat in UPCI tawh kizom lo pawlpi ah fellowship thei lo hi. Tua zah dong a khauh hi pawlpi pen. A maimai a Topan zia lai ang sawl inah, ziate tawh hih ding cih banga a kikhahzau pawlpi hi lo ve ei pen. Tua hi ciang license, ken a lai zong, kaina zong kemin laikhak ngiat, zia zum a zong fal ing inah. Tua hi cianga i gen nopna ah license tawite, license tawh hong len a, license tawi lo pawlpite pen license lo tawh hong lenin upna tawh Pasian license tawh hong len ahi ve. Tua ciang upna tawh hong len zawh nungah ei doctrine a kibang lo, upna a kibang lote tawh kifellowship limlim ding pen ngaihsutna nei lo dingin mun dangah zan khawng ciang khangnote pen, Pasian in thupha hong pia dinginah, pilna hong sin dinginah, sangpipi ngah dingin, nasep hoih khawng ngah dinginah, hun khat ciang White House khawng na lut leh DC khawng mah guak a, a zi a ta tawh maw, tua hi kei leh a pasal tawh maw, inn hong om den. Tua bang hun cianga a nasepna hanga a taikhia hi beka a upna taisan hi lo ahih cianga, a nai peuhpeuh kikhawm ning i cih khak leh a kikhial hi pai tua hi. A nai peuhpeuh ci om lo. Mi in hong zuihpih, hong zuihpih kei zong nang guak. Noah-te kum innkuan kum 120 lungkia lo cih limlim bel ken na sia sa ing ei. Kum 4, kum 5 tenbaw lam ei guak hi dingin zingsanga ei guak pai den kei, khuapihte in hong tawng den kei, hong ko den kei leh ei teng mahmah kimawhsak, innkuan mahmah kimawhsak de. Thu ngen phasin, pa aw, a lawm uh leh, na thuzak man lo te tu tanvei hong pai nai lo, ei kuamah lang behlap lo maw. Pasian kammal hi lo thei hi, ci kha dih ve. Tua hi cianga tuninah i gen nopna ah, hih upna pen mi tawh ki-fellowship nadinga upna hong piak hi lo a, Pasian ta suah nadia, gupna ngah dia Topan hong piak upna pen koi mun, koi kuam, koi khua, gamdangah i om zonga, a nainai-ah, a nuam theithei-ah, sia muanhuai zaw deuh ah, sia kamcidam zaw deuh ah, singvui zo zaw deuh ah cih khawng a tai dih hi lo hi, ci-a hong gen nuam ing ei. Tu laitakinah hih lai-ah i om man hinah, mailam a maw khangnoten, gentehna-in pasal bang nei dinginah, upna kibat loh tawh pasal nei leucin, pasal nei hi mai ve. A ianga hih upna tawh kipelhin paikhia lecin bangci dih? Upna a taisan e. Tua upna na taisatna hanga bangci lai ding? Laktohna om leh bangci ding? Pasal na neihna hanga vangam tan hi mawk na hih cianga. Tua hi cianga leitung hauhna khempeuh sangin, lo, Topa Jesu in leitung hauhna khempeuh na ngah sanginah khut kim lo, khe kim lo zahphial dongin na om zongin vangam tung lecin nang a dimet zaw hi cinah. Pasal i neih khat, pasal khat i neihna hanga, zi i neihna hanga maw, tangvalte bang zi i neihna hanga upna pua pial dingin pawl dang gupna lampi lo khat om lecin tua hanga nang pen hell a tung dih hi ei. Tua ciah tu banga i pasal ding khawng, i zi ding khawng pen ngaihsun ding maw? Mi khat in citah cia sang pah muaimuai lo dinginah Pasian dong pahpah ding. Tua inah fellowship hi lo, hi lo, upna i cih pen fellowship hi lo cih pen tuni-in a kigen nuam hi hang ei. Hih pen a kim mahmah dingin nei ing ei. Ei teng lian bang bel a kim mahmah te hi hang, halleluiah. A muanhuai. Ahi hang mailamah gilkialna dangtakna hanginah hong nawk kha thei. Tua bang ciangin maw, pawlpi khawng na khasiat a, Pasian khawng na khasiat na taisan leh tua ni ciang hih phawk vo. Hih kammal phawk ding. A nop laitakah maw, a phawk ding haksa lo, a zuih ding zong haksa lo. Haksatna i tuat ta hi ve. Cihtakna pen kisam mahmah hi. Tu laitak lam zong nuam mahmah hi. Mi a za a lam zawh loh ni ciangah nang na lam zawhna hi ei, Pasian deih. Halleluiah. Mi kikhawm a thadah mahmah ciangah nang na kikhop teitei pen cihtakna hi, Pasian deih hi tua. A vek a deih veve lakah maw, tua pen na cihtakna, na hatna a kilatna hi. Tua ciangah tua dinginah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ciang upna i cih pen fellowship hi lo. Taipih kawikawi ding hi lo. Mun khempeuh ah mi cih bangbang man nading hi lo hi cih tua. Hi a la mai nipi ah fellowship hi lo i cih hangin mi tawh ki-fellowship thei cih tua khat hong gen leuleu ning ei. Bang munte ah cih. Hinah a tawpna dia ka khup sawmna zel, nidanga patna kan nget ni hinah minute 5 han zo ni nah. Lai Siangtho ah lah mulian keng, a yang keima mimal hoihsak tentan mah khat hong pia ning. Thungetna i dawh laitakin bangci leh hoih ding cih no a hoihna na na khentat vo. Mi khat in kei thu hong ngetsak leh kei thunget a dawh ka hih manin ah ken ngen lo a ka dawh ding cih keimah hoihsakna hi ei. Aina no hoih na sau in thei lo. Gentehna in siate khat hong pai in ah na en vah, aw, thu ngetsak ding khuk din vo cin. Ko ngetsak in. No zong ngen e, tua bel mawhna hi lo. A ianga thungetna i dawh ciang ki-ap a dawh ngiungeu ding cih pen ken hoihsa hi. Tua hi lo in ah i ngetsakte in ah ei a ngen, a ngetsakte sanga ngen zaw in ah a huam thunget bang ngen zaw in man hak zaw lai cih pen koi lai pan a hong kipan en thei lo. Ai a lawpna lo tawh tua piang lo ve maw? Ahi zongin lawp mahmah ahi phial zongin thu hong kingetsak leh hoihtaka ngai ding dawh ding bangteng ngetsak hiam? Amen. Hun khat lai-a tangsun no ahi lai hin en banga khat zah kigen khat om hi. Amen pawlkhat in ci a, ken tua ni bel ci sam kha nge. Tuate khawng amen cih hi lo hi hong cih khat om veng. No amen. Hi taktak, mi khat in thu hong ngetsak ciangin dawh dinga nang lungsim takpi tawh pau lo a na dawh ding hi cih tua kei hoihsak hi. Ahi zongin ahi pen bai lo hi tuan lo maw, doctrine lo, bawtteng sawl zong hi lo ei. A nihna ah hon thunget a kineih ciangin ah, honpi maw, i vekpi in thungen ni ei cih ciangin ah, a tawpna ah, hih bel board lamte siate hi zaw deuh maw, a tawpna tua in hong khup hen o cih om ahi ve. Hih pen AG te zat pha deuh hi, ei kei muhna ah. Ei pawlpi in zong hon thunget khawng, ei pawlpi in nak zat lo, hallelujah khawng ei pawlpi a hi in ah. Ahi zonga hon thunget a kineih ciangah a tawpna a tua in hong khup hen cih kammal pen hong piak dandan ah khup theih ding hoih e, makaite siate zong. Mi man khit minute 5, minute 10 kihi in, mi man khit ciang tua a tawpna a khup ding pan a patna pan hong panto in, minute 5 mah hi in, minute 15 sawt hi e. A khup ding hi lele, nunung zaw deuh ding hi lele. Mi nget sung khawl ding hi lo. Pawlkhat le mi nget sung hamham e. Khua dakdak e, Lai Siangtho phung khawng en thei e. Kei mi en simsim kai maw. No mi sit kal a zong kei mi en simsim a, Topan talent khat piak khinte ka heh suak peuhmah. Zangkhawte man zaih lai ding ka ve. Hihte mi sit kal a sawt pek lai zong khat ken zaih kha in, ya ka pu ci ngaidam in, nang mi thunget kal in mitsi lo maw ci vaiva lai kha kei maw. Ken mi thunget laitaka man zaih kha mah khai cianga, aw, tuak ve ken maw. A yang tua dana police bang khat a om dia Pasian mi a seh om. Tua hi cianga hon thunget a nunung hen a cih leh tuate pen ngen ngen dingin a tawpna nunung zaw deuh ding. Amah a tang thunget seh banga a nung a man ciang amah guakin hong panpha in, aman sawtpi ta ngen in, dena mi nget sung amah kiheihei leltak cih bang om thei lo. Tua hi cianga hon thunget i hihna khat leh tua zong sia lam le upa lamte le a kiseh lamte ding zong hoihsa ing ei. Hoih i sa mah hiam bel thei kha kidong kei ni, hihte laivuanna zong lo te maw. Tua cianga a tawpna ah an nek thungetna tawh hong khup hen cih zong om ahi. Chairman te piak kam ngai mahmah ta, kei bang tun a kikhel sawm mahmah ngei. Hun khat lai khangno ten tawpna thungetna hong khup hen cih ciang ken hanthawnna pia kha in ah, kuamah lungdam lo hen maw tua pen. Mi hanthawnna piak khit ciang ei tawpna thungen ding kipiak pak pen tha ngah lua in, hanthawnna pia lai cianga nang thungen ding kisawl cia zakna tam tai ciang kei zong tun tua dana. Tua hi cianga an nekna tawh hong khup hen cih leh an nek thungetna tawh khup pah lel tu. A dangte tua mah i ngen khawm ding, mi nget lai ngen ding. Tua hi cianga tua zong kei ka kikhet, ka kingaihna kha, ka kikhel sawm mahmah hi. Hong kiseh dandan tawh kizui-a thunget theih hoih pen hi ci. Mi khempeuh in hong kiseh dandan tawh kisai. A huam thunget le a huam thungen ding, sum ap le sum ap ding, damlo thungen le thungen ding. Aw, nunga, minute khat hong he. Nunga Canada a Pa Muan Lian tung nai lo maw, a min thei vua sia. Kuaita tua Falam pa sia Robert maw? Sia Robert tawpna thu ngen. Lai Siangtho mun 11 sim hi, a thunget in ah. Ken ciamteh. Thungetna Lai Siangtho sim dih lo ve. Kawlpau a ngen hi na, tua Lai Siangtho tua zah man tuan ci hi cin. Ka sim ka ciapteh pah lian le 11. Lai Siangtho sim dih lo. Thu ngen ding. Minute 10 val sawt hi, minute 5 val sawt hi. Hih zong bel lawp mahmah i cih loh phamawh maw, hoih kei cih thei om lo maw. Lawp mahmah i cihsak kul. Hihte bel mawh nai lo maw. A hianga mi tampite i ong nin loh nadinga thunget a kiliang ei. Topan thupha hong pia ta hen. Worship te, alo, kha thak thungen dingte Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah ding nei. Nung nipi dih hi na, nung nipi hi lem lo aite maw. Tu kha suak le sang naupangte thungen ding Sia Thang Jesu min tawh khutbetna tawh muak ziahziah dih ni le. Halleluiah. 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 Zing nuam tak ang thosak biakbuk sung hong tunpih a Topa tungah nakpi takin lungdam i ko hi. Hai le mipite tung khempeuh a tung masa sai vekpin ding photphot dih ni. Ina August kha, kha thak nipi pen UPC ei khawmpi ahih manin ah kha thak suakta ding thu kingen man lo a, tuni ngen ding hi hang. Tua ciang sang kihong ta, sang kilut ta ahih manin ah sang naupang om thei khempeuh le tu kha August kha suak khempeuh a mailam hong zuan ding in ah Jesu min tawh kong sam hi. Sang naupang sang kah khempeuh om thei khempeuh le tu kha sung, kha giat kha sungah a suak khempeuh a mailam zuan khawm ni. En nong zot sungin ah Lai Siangtho mun khat sim lak ning ei. Paunak lian 9 tang bulah, pilna in a inn lama a inn ding khuampi sagih a phut hi. Pilna in a inn lama a inn ding khuampi sagih a phut hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. USA gamah sang kah nuam in ah leitung vannuai-ah mite in phi ziahziah in ah a ong lo tamzaw hi. Ahi zongin ah hampha hi hang. Tun i tate, i nungakte, i tangvalte, i Sunday school maw i milmelte gamdang panin ah USA tun theih nang phiphi kul loin, lai huanhuan kul loin Topan a leitang ngak dingin hong puak hi. Halleluiah. Tua manin ah August kha suakte a ding ahi zongin ah, sangkah i tate a ding ahi zongin ah nakpi takin ah nu le paten zong i khutte, i ziatlam khutte mah lo manga in ah thupha i piak theih bangin ah thupha i pia ding a, nakpi takin thu ngen khawm ding a, a tawpna ah amen cih theih dingin ah ken hong khup ding hi. Oh, halleluiah, amen, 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 amen. Halleluiah, amen, amen, amen. Oh, halleluiah, halleluiah, ko san dai kan bai kan sai. Oh, sangsang naupangte, a moi penpen a ham pen Topa tuni-in na Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia hi. Tun sangte lut ta uh hi, sang kong kihong ta hi. Tunin Topa sia siamahte maipha ngahsak inla, lai deihna lungtang ngiat Topa hong gotsak in. Nu zahtakna, pa zahtakna, siate zahtakna, uzaw zahtakna. Oh, tua tawh Topa khangliana, pilna Topa a sin Topa. Pilna a deih ngiat, oh, sang a kah ngiat Topa, oh, tanote Topa, nungak tangvalte, oh, nong suahsak ngiat ding hih lai mun pan na Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Oh, halleluiah, amen, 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 amen. Ka tate uh Topa hong khanglian in. Nu thangkhek uh henla, pa thangkhek uh henla. Oh, nu lungdamna uh henla, pa lungdamna uh hi henla. Pi lungdamna, pu lungdamna uh henla. Nangma lungdamna zong hi henla. Kote lunggulh le ka lungtup pen uh tua hi Topa. Ka tate uh Topa pilna hong tawisak, siamna hong tawisak in. Noihna thuphate tawh Topa hong phungvuhsak ngiat ta in. Halleluiah, amen, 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 amen. Amen, amen, Zion. Halleluiah, amen, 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 amen. Tu kha August kha, oh, kha giat kha suak khempeuh ta ding Topa thu kong ngen uh hi. A suah khate, a suah birthday te, Kum tampi tak dawnsak inla, kum tampi tak zangsak inla, kum tampi tak Topa zosak inla, muaksak ngiat ta in. Cidam le Topa aw, nopsakna ngiat tawh a suak kha Topa a birthday te uh a zang tawntung dingin, aw Topa, hih kha giat kha sungah suak khempeuh ta dingin thu ngetsakin thupha ka pia ngiat uh hi. A lawhcinna birthday hi den henla, a gualzawhna birthday hong tun simin Topa, lungdamna tawh gualzawhna pawi a kham denden, lungdamna tawh biakna hong pia denden. Aw Topa, a suak kha uh birthday suak ngiat dingin Jesu na min tawh thu ngetsak thupha ka pia uh hi. Oh, halleluiah. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Oh, hih a suak kha hong tun simin Topa, mite le Topa thupha a bawl den hi a, nangma tungah lungdam ko ding, a lian mahmah, a lamdang, a ngah thak denden, a ngah thak tawntung. Oh Topa, a suak kha uh suak dingin Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. Oh Topa, sangkahte tu mahmah nong simkhialsak, pilna in a inn lama, pilna in a inn ding lama, innpi khuam sagih a phut hi a cih mah bangin tunin pilna tawh khuampi sagih a phut zozah dongdongin tano moi mimmelte tung panin, oh, ham pen le Topa moi pente tungah nangma pilna thuphate, oh, phung bangin hong kiciang henla, na khetphimte hong khetkipsak ngiat ta in. Tuni ka biakna pai nading khempeuh tawh na khut sung kong ap uh hi. Lamdang nangma gualzawhna musak in. Kha thak a suakte tung ahi zongin, sangkah na tate tung ahi zongin, pilna, cimna, cidamna, khansauna, nopsakna thuphate Jesu na min tawh tung ngiat ta hen. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Khut beng ziahziah ni. Paikhia nawn lo na worship ten hun khempeuh na suak ding hi. Happy Sunday ci-in ah khat le khat na kihopih vo le guai. Khut na kilen vo, na vei le tak ahi zongin ah. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hi-in ah pawlkhatte i biakinn paidan zong kibang lo kha om thei maw? Pawlkhat ahih leh zong lungkhamna, vaipuak tuamtuam zong om thei ding, pawlkhat zong a daupai a kisa laitak zong om ding. Cina mel lo zong a dam a kisa mahmah, dam lo zong kisa om ding. Bangbang hi leh Topa nang le kei hu hong pia ahih manin ah amah phatna biakpiakna pia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Daupai a daupai kei zongin, i na i na kei zongin, hih bangbang tawh Topa aw nangmah kong pia veve ding hi ci-in ah Topa kiang ki-apna nei ding hi hang. Launa ka thanemna hong gen. Launa lungdam ko kong hi. A piangna khempeuhte sung pan, a piangna khempeuhte sung pan lungdam ko ding, halleluiah. Lungdam ko ding. Hong phat veve ni, kua in hong tuamcip zo. Hong pia veve ni, hong pia veve ni, ka pianna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni, dahna huihpi nong nong zo. Bangbang hong piang zo, nang hong pia ve. Hong phat veve ni, hong phat veve ni, kua in hong tuamcip zo. Hong pia veve ni, ka pianna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni, dahna huihpi nong nong zo. Bangbang hong piang zo, bangbang hong piang zo, nang hong pia ve. Topa kiangah i lungdam ciat ko in ah, Topa nangmah tawh lungdam in ci-in ah, Topa hopihna nei ding hi hang, halleluiah. Jesus, halleluiah. Topa, nang na hoih. Lungkham hun om mah leh, lungkiat hun om mah leh, Topa. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Sanggamte, tulaitak i dinmun, tulaitak i thuak haksatna, tulaitak i dinmun, aw Malaysia om i sanggam ahi zongin, Kawlgam ah i gamvaite, leitung vaite, tuate in ah Pasian tawh hong kigamlasak kha hiam? Topa, ka hih bangbang in ah nangmah hong pia ding hiam? Bang hang hiam cih leh nang hong piangsak pa, nuntakna hong pia nang na hih man ka lungdam hi ci-in ah Topa kiko. Halleluiah, amen. Oh, hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Hong pia in hong tuamcip zo. Hong pia veve ni. Ka pianna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni, dahna huihpi nong nong zo. Bangbang hong piang zo, nang hong pia ve. Hong phat veve ni. Hong phat veve ni. Hong pia in hong tuamcip zo. Hong pia veve ni, ka pianna bang piang kei zo. Hong zuan veve ni, dahna huihpi nong nong zo. Bangbang hong piang zo, nang hong pia veve ni. Bangbang hong piang zo. Bangbang hong piang zo, nang hong pia veve ni. Bangbang hong piang zo, nang hong pia veve ni. Halleluiah. A piangtak, a phattak, a vanglian kumpi tua Jesu hi. Halleluiah. Phat ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Hey. Oh, Jesus. Hallelujah. ni a kilawm penpen tua Jesu hi. Halleluiah. Jesu hi. A nisimin, a nisimin phat ding kilawm, a hun simin phat ding kilawm, a lian bel, a hoih bel Jesu hi. Hun khempeuh ah, halleluiah. Hun khempeuh ah phat ding kilawm, mi khempeuh in phat ding kilawm, a lian bel, a hoih bel Jesu hi. Huzam thei khempeuh phat dingin, a gim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm. Khat vei lai hong sia cia huzam khempeuh hi. Halleluiah. Huzam thei khempeuh phat dingin, a gim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. A min phat in lak ding, a min phat in piang ding, a min phat in lawm ding. Jesu min phat lian pen e, a min phat in lak ding, a min phat in piang ding, a min phat in lawm ding. Jesu min phat lian pen e. Huzam thei khempeuh phat ding. Huzam khempeuh hi aw, na i zat a Topa phat aw hi. Halleluiah. Phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. Huzam thei khempeuh in phat hen tua Jesu. Huzam thei khempeuh phat dingin, a gim thei khempeuh tawh. Hey, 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 halleluiah. Kilawm, kilawm. Huzam khempeuh. Huzam thei khempeuh phat dingin, a gim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. Khat vei sa khat lai huzam thei khempeuh in. Huzam thei khempeuh phat dingin, a gim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. Huzam khempeuh in. Huzam thei khempeuh phat dingin, a gim thei khempeuh tawh phat dingin kilawm, kilawm, kilawm. A min phat in lam ding, a min phat in piang ding, a min phat in lawm ding. Jesu min phat lian pen e, a min phat in lam ding. Halleluiah. A min phat in lawm ding. Jesu min phat lian pen e. Kumpi tawh, kumpi tawh Jesu a phatna tawh om siasia lai ding. Halleluiah. Halleluiah. Sihna limbuang. Sihna limbuang pan aw hangin, siamta bang. Yeah. Ka muantum le ka ciangpui lo masa. Lamin biangin kong phat hi, tawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Minthannate nangma hi, gualzawhnate zong nangma hi, kumpite kumpipa, kote Topa Jesu. Leivui pan hong lamto. Leivui panin hong lamto. Halleluiah. Min phuak hong lamto tua Jesu pahtawi ding kilawm hi. Halleluiah. Hehpihna in kei hong zui hi. Hehpihna in kei hong zui hi. Halleluiah. Amen. Oh. Halleluiah. Siamtate Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Hey, hey. Topa Jesu. khangto ziahziah ding. Halleluiah. Hey. Khunte lam kawm in, hey, hey. Khunte teng kawm in, hey, hey. Veilam nuisan ding, i veilam kha bek nuisan ding. Veilam nuisan in, halleluiah. Veilam nuisan in, ha. Lamte nuisan in la. Veilam nuisan in, ha. Veilam nuisan in, ha. Lamte nuisan in la. Okay, okay. Hia lamte, hia lamte cin hai lo maw. I vekin a i kizui ma dong ci ding. Veilam, tua ciang ziatlam. Ziatlam i theihna. Who knows ziatlam, ziatlam taklam maw. No lo taklam maw. Okay, khat pan ziahziah lai ni, khut beng ziahziah pan ni lai guai. Hia lamte zong na hih takpi bang maw, Topa ompihna om ni ei. Kipumkhatna Topa ompihna om hi. Amen. Amen. Okay, veilam maw. Veilam nuisan in, ha, ha, ha. Ziatlam nuisan in, ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Ong in hai pa tia. Veilam nuisan in, ha, ha, ha. Ziatlam nuisan in, ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Ong in hai pa tia. Khunte lam kawm in, khunte lam kawm in, ha, ha. Khunte beng kawm in, ha, ha. Khete diang kawm sa la. Kumpi kipeisak. Khat vei lai, khat vei lai, khat vei lai. Khunte na kumpi uh na kipeisak siasia. Halleluiah. Khunte beng kawm in, he. Khete diang kawm in la. Kumpi kipeisak in la. Khunte lam kawm in, he. Khunte beng kawm in, he. Khete diang kawm in la. Veilam nuisan ding, veilam. Veilam nuisan in, ha, ha, ha. Ziatlam nuisan in, ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Ong in hai pa tia in. Lam in. Lam in dia in kong phat hi. Hey, hey. Dawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa. Tote Topa Jesu. Halleluiah. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Veilam nuisan, khat vei lai. Veilam nuisan in, ha, ha, ha. Ziatlam nuisan in, ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Ong in hai pa tia in. Veilam nuisan in, ha, ha, ha. Ziatlam nuisan in, ha, ha, ha. Lawmte nuisan in la. Ong in. Ong in hai pa tia in. Lam in diang in kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Halleluiah. Tua kumpite kumpipa. Oh, zangtate i biak Pasian tua Jesu min manpha la tawntung nang le kei hi hang. Amen. Amen. Phat ziahziah dan hi. Amen. Jesu min na gen tawntung. Galnam kim kidalna Oh, nangmah na lian hi, kong pahtawi hi Jesu. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen, amen. Oh, hi, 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 Min manpha ngai mahmah. Leitung mite Jesu in, halleluiah. Hey, kumpipa nang le kei biak Pasian hi vawh, halleluiah. Hey, min manpha. Topa lungdam ngiat ung. Topa kiang lungdam ko khawm ni, vekpi in a lungdam ko ding hi hang Topa aw. Nangman damna cidamnate pia in a cidam takin, aw nangman nong phattheihsak man ka lungdam hi ci-in la. Aw halleluiah, haksatna le lunggulhnate Topa in za hi. Aw i lamtual ah, aw i haksatnate, damlohnate Topa in tuni-in tuisuaksak ngiat hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa nangman kote phatna lellel Topa. Aw nangma ompihna Zion late tawh Topa. Aw nangma revival kha late tawh ompihna ka lungdam ngiat hi. Na vei le tagahte zong a lem le thu nang kingetsak un khat le khat. Halleluiah, halleluiah, thu nang kingetsak un. Halleluiah, halleluiah, i puak mi kim in i puak kim haksatna kinei hi. Tua pen i vangikte Jesu in ah kei kiang hong paipih un la hong kisuan un. Keima hakkol, aw zam in ah kisuan un hong ci tua Jesu hi. Halleluiah, i phat i biakpa, i lampih, aw i biak kumpite kumpi tua Jesu ahi sanggamte. Halleluiah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah, i nuntakna, i nasepna, i sangkahna ah tua Jesu a kisam tawntung ahih manin ah. Halleluiah, halleluiah. Nangmah na hoih hi Topa, nangmah na lian hi. Kote phatnate na ompihna Topa, den ciangin ka Topa. Aw tuni graduate-na lungdam kohna ahih man zong ka lungdam uh hi. Na pawlpi sungah nangmah na hoih a, aw den ciang pulak ding ka siapa uh Sia Suan mahmah zong nangmah na kam le muk teng zatsak in. Aw den ciang a kigen dingte, aw hun uk ding na khempeuh nangma zia tawh bang makaih ngiat ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Thank you, Jesus. Halleluiah. Thank you, Jesus. Aw, na ompihnate hang ka lungdam ngiat, ukzawhna, vangliatna, minthanna, Jesu nangmah kong pia ngiat uh hi. Jesu na min suang thu kong ngen uh hi. Halleluiah. Sagih vei Topa min pahtawi in otna tawh, phat ziahziah in i tutna tawh ding hi hang. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Deih takpi in ah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Nuamtakin a i tutnate zuan ding hi hang. Hale, tuni-in ah a nungta Pasian bia dinga a paikhawm mi siangthote Topa'n thupha pia ta hen. Tuni-in ah hun thupi mahmah, hun vailian mahmah, hun thupi mahmah nih a zangkhawm ding a hun khat ah. Tua kong gen tak ciangin ah i lungsim ah bang hun nih om hi ding hiam ci ngaihsun ding hung in tawm khat hong gen ding hi ung. Khat veivei pen biakpiakna pen Nipi ni hong tun leh kikhawm ding, ciah ding ci dan in ngaihsun kha hi hang. Hih biakpiakna pen lei le van vawh i biak Pasian, tawntung nuntakna hong pia ding Pa tawh kimu ding a, amah tawh kithuah ding, amah tawh biakhawm ding hi ci a, hun thupi mahmah a pen i ngaihsut ding hi a, tua hanga pen tuni a hih biakpiakna pen hun thupi mahmah khat hi ci a, tua masa ngen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah pawlpi in ah thu um mi, thu um mi pawlpi khat sunga thu um, local khat sunga thu um mite sunga kum khat sunga lukhinelkai ahi zong graduate mite hih leitung lam bek hi tuan lo maw, in tua a ngah mite pawlpi bup i lungdampihna, i vekpi lungdampihna i napi-in ah khatvei hun khat zang ni ci a, tua i gelna hun tuni hi-in ah hun nih, hun thupi mahmah nih a zang ding hi hang, hun khat a zangkhawm ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah i pawlpi min i laih man hang a gen hi lo, tua dan a sang kei un. Apostolic doctrine i cih pen hih tua a um mi khempeuh bang hanga kipawl ei, bang hanga ei kipawl khawm a, bang hanga ei local pawlpi khat a om hiam cih pen, hih bang upna a nei mite pen bang hanga Jesu Khrist in a sisan tawh a lei, kha tawh a phuh a pawlpi kici hiam cih leh, nang le kei in ah Lai Siangtho hoih, mun khat hoihsakna tawh pen ei teng tua dan a kici ni ci a ei hih tawm hi lo in ah, hih pawlpi a nei Jesu Khrist in hih bang a um, hih bang thu upna pen ama phuh, ama thu mah bangin ah, tua pawlpi pen ken ka sisan tawh ka lei hi ci-in ah, tua pawlpi pen kha tawh ka phuh hi a cih mahmah, a cihna hanga pen Jesu Khrist phuh pawlpi, sisan si tawh a lei kha tawh a phuh i kicihna pen bang hiam, bang hiam cih leh Lai Siangtho mun tampi ah ka sisan tawh ka lei ka pawlpi ka it mahmah hi. Kha tawh ka phuh ci-in ah, tua mah banga tua cih tak ciang Lai Siangtho sungah tua ci ei leh pen a sisan tawh a phuh ahi lo, a kha tawh a kiphut ahi lo, ama min paulapa pawlpi om cih pen nakpi takin kilang mahmah in ah, tua hang Jesu Khrist in sawltakte tungah nakpi takin hilh in, tua hanga hih apostolic upna a umte khempeuh kipawl khawm un, bia khawm un, zang khawm un, nei khawm un hong ci pen pawlpi a nei i Pasian mah bang tua hanga eite in pen a bia khawm, a zang khawm hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hi ciangah hih banga biakpiakna i neih khopnate pen a maimai hi lo in ah, i Pasian thu ei mimal bek a um hi lo in ah, Pasian na thu mi khempeuh kipawl khawm ni, bia khawm ding ci mah in ah, tuni a pawlpi in hih nai 1 le langah Bible study om ding, tua khit tak ciang nai 2 ah Missa kipan ding ci a, tua a khentat a i pai khopna, i biakpiak khopna pen Pasian thu zong i manna hi a, hih i up sawltakte upna ah a kipawl taktak mah hi ngei ci a zong i kipsaksakna zong hi cih pen phawk a, tua hi ciang Nipi ni sim ahi zong biakpiaknate i kihelnate pen kikhawm cih ziau a i ngaihsut loh ding nakpi takin deih mahmah ing. Tua ahih manin ah tuni in tua tawh kisai in ah pen, tuni in ah pen tua biakpiakna, a nungta Pasian i biakkhopna, apostolic upna a um hi. Bang hang hih sawltakte upna en cici hiam cih leh, hih sawltakte upna pen sawltakte in amau hoihsak a gen hi lo in ah, tua lei le van pawlpi nei Jesu Khrist in ah a nungzui kum 3 sung khempeuh tendan pia in, tua khit tak ciang hih dandan a pawlpi phut hi, Kha Siangtho phut hi cih tak tua Kha Siangtho sunga, Kha Siangtho i kibuak ni a, tua a hilhcian thu khempeuh amau gen man tua hanga sawltakte upna i cihcih pen tua hang in ah, a taktakin kipawlkhopna pen pawlkhatte in tua ahih leh zong hih upna um dingin ei bekin a tua biakpiakna pai kei leng kingah lo hiam ci i cih ngaihsun ziau leng pen a kingah tawh kibang hi. Ahi hang Pasian in a tua Jesu Khrist a pawlpi phuh laitakin ah tua dan hi leh pen nungzui mite mun khat ah omkhawmsak ding a, omkhawmsak sese lo ding a, ama a omna tek ah Kha Siangtho zong a bua thei Pasian ahi ve. Ahi hang bang hang a tua pawlpi khat dingte bang hang mun khat ah omkhawmsak, kipawlkhawmsak, omkhawmsak, biakhawmsak, a biak Pasian uh phatkhawmsak, biakhawmsak cih pen i phawk sasa hi hang na pen i phawk kikkik ding le i phawk den ding deih mahmah ing. Tua hi ciangin ah Apostolic UPCI cih pen, kipawlkhopna U cih pen i kei sang thei mang zo vak uh cin, kipawlkhopna ci a, tua kipawlkhopna cih pen leitung kipawlkhopna hi lo in ah, Jesu Khrist in a phuh pawlpi, si tawh lei kha tawh a phuh, hih doctrine a a um khempeuh kipawlkhopna hi in ah, tua hanga Lai Siangtho sungah a tua hun laitak nungzuite hun lai nangawn a, hih upna sungah a omsa a paikhia om in, tua hanga Johan sungah amaute ei kiang panin paikhia man ei pawl taktak hi lo hi cih khawng Lai Siangtho sungah nakpi tak om hi. Tua hi ciangah hih kipawlna, hih upna, hih doctrine pana i paikhiat limlim nak leh Topa in ei hong paikhiasak hi lo in ah, ei le paikhia man, tua hi ciang hih kipawlna, hih upna, hih doctrine upna sungah biakpiak khop, kipawlkhopna, sepkhopna, bawlkhopnate pen i Pasian thu hi cih zong i tel sasa hi hang, tel kikil hang deih mahmah ing. Tua hi ciang tuni pen hun nih, hun thupi, hun thupi mahmah nih a zang ding hi hang cih pen thu masa hong pulak ing. Tua hi leh tuni in ah, tuni a i zat khop ding, i zat ding mah bangin ah Lai Siangtho mun khat hong simsak phot ning. Paunak. I Pasian kammal ngaikhawm ni. Paunak a lian 4, a neu 7. Pilna na ngahna dingin a thupi masa pen, a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na beilawh zongin na zon ding ahi hi. Pilna deih in, milian hong bawl ding hi. Limtakin pom in, pahtawina hong ngahsak ding hi. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong piasak ta hen. Hih Lai Siangtho sungah pen bang, pilna pen a thupi masa penpen ci-in ah, leitung nuntakna pen a thupi mahmah na tampi tak om in ah, a yang a masa le a nunung om hi cih pen i Lai Siangtho kammal hi. Tua hi ciang a masa dingte i nunun khak leh en leh bulh khai cianga na khempeuh zekai ta. Tua hi ciang Lai Siangtho dan ah a masa dingte masasak ding banah pilna deih in, milian hong bawl ding cih tak ciangin ah, milian taktak ding, ulian taktak ding cih khawng, makai picing taktak ding cih khawng maw, mawk tei ngawp kisam, tua hi thei lo hi, pilna mah kisam cih pen Pasian kammal hi. Tua hi ciangah pilna i neih kei leh ulian taktak kisuak ngei lo ding cih pen a leitung thu in i theihsa hi hanga pen, hih pen a Pasian kammal taktak ahi cih pen gen nuam ing. Tua khit tak ciang tua pilna i neih pen hoih takin ah pom tet cih tak ciang tua pilna nei, gentehna in doctor khat, PhD khat, hih lai, leitung thu ah ulian khat, kumpi khat, ulian hi napi in ah, mipil hi napi in ah, tua ulian nuntak dan a nuntak kei leh pen pahtawina ngah khol lo hi. Tua hi ciang ulian a suah khit tak ciangah pahtawina ngah thuah nanga pen tua i neih pil, tua neih pilna pen limtaka kep kul ahi lam. Tua nakpi takin hong kitel mahmah hi. Tua pen i, tua mah bangin ah tua hong gen kakate pawl in zong pen ka masak ding tawh ka nunun khak man hang vua tampi tak kisikna hau mahmah hi ung cih zong tua zong gen nuam ing. Tua pen khat veivei ei thungen, thungaite ci mai le khuak tai thei peuhmah in, aw, tua le amah pil maw le cih khawm thei cianga, kei ka kisap man hanga na khempeuh a hun lap laite dah a gen hi zong cih pen zong telsiam thupi sa ing. Tuni hunte a ban paito ni na, tuni na, tuni a pahtawina. A mun ding. Aw, tua lai maw. Ahih leh tuni a pahtawina lukhu nelkai hong ngah pawlpi in i lungdampih mahmah bangin ah pahtawina hong ngahte mun lakna hun khat amau lutna khat hisak ni in ah, tua amau hong lut tak ciangin ah, ahih theih leh amau hong lut na tantan ciang, amau hong tuntun na tan ciang pen mipi i ding ding a, tua pen bang hiam cih leh i lungdampihna lahna ci ni ei. Tua tui thei le lungdamna pia yang lak tektek leng ut ahih manin ah, a kilawmsakna cih bang hi lo in ah, i lungdampih mahmahna, ko zong lungdampih mah ung ci a, amau hong tuntun na ciangah dingto in, tua ciang i vekpi in ah amau mun na lak khit tak ciangin ah i vekpi in tu khat na tu ding hi hang. Tua leh amau mun, amau hong lut leh. Sing praises to your name. Le ci mahmah na, amau hong tuntun Kipatna pan a kipat, Mangtun tunna ciangah ding in ah lungdampihna lahna in ah dinpih ngiat ding hi hang. Kilungdampihna man mah hi, thuman mah hi, lungdampih mah ing, in teci hing cih pen leitungah a kilah tak ciangin ah kidinpihna hi maw. Tua ciang tua lungdampihna lahna in dinpih ding hi hang. Hong tuntunna amau zong a man nai kei bel le damtakin hong kithawithawi hen la. De i cih mah banga pawlpi khat i cih pen, thu um mi khat i cih pen innkuan khat hi in ah, tua pen ei innkuan khat cihna ziau hi lo in ah, Jesu Khrist sisan in hong leisa mah bang tua sisan tawh a kizom khempeuh, tua upna tawh kibang khempeuh pen ei leitung ki-itna maimai lo in ah, agape ki-itna tawh ki-it pawlpi hi hang cih zong a gen nuamnuam hi hang. Lut vua le. Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Mipi in ah nak cia dinpih ding hi hang. Praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Can we sing that all in one voice? I sing praises. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Lift up your hands and sing. For your name, for your name is great and greatly to be praised. Everybody sing out. I sing praises to your name. 2023, 2024 academic year ah pawlpi sung panin ah high school diploma hong zo a tanute li hangin ah Topa tungah lungdam ko in khut beng ziahziah ding hi hang. I pawlpi sung panin ah master a zo khinsa nih kinei in ah tuni in ah sanggamnu Niang Tawng in ah hong makaih thei ahih man nakpi tak i angtang a, nidang tak ciangin ah master a zo khinsa ahi sanggamnu Theutheu zong makaih hun om ding a, tuni in ah hong makaih Siamah Niang Tawng ahi zongin ah 2023, 24 academic year a gualzawhna hong ngah lukhu nelkai hong khu sanggamte tutna amah hong zuan henla khut bengna tawh pahtawi ding hi hang. Mipi vekin tuni lungdam hi. Maithak muakna, sumpiapna, thuzaksaknate tawh zom to ning. Tuni August kha 11, 2024, August kha nipi nihna ciang dongah a pawlpi hong tonpih Topa i Pasian minthanna tang kik ta hen. Dena hun ukpa cih mah bangin ah ni thupi ni hi in ah kum khat in ah Graduates Honorary Day ci-in ah 2023, 24 kalkak a tua hun sunga lukhu nelkai hong khute pahtawi ni pia i zat hi in ah, dentak ciangin ah amau hun ciat ah hong om to in cin, pahtawina khempeuhte, hong ngahte khempeuh zong thungetsakna senior pastor in a hun a hong nei ding hi. Upa Sumang hong kahto henla a mai-ah nung nipi ni-ah piak ding hi in ah, tuni in ah piak ding Topa in deih zaw hi kha hi in cin. Tua khit tak ciangin ah simna hong nei ning in ah, hong sang dingin ah Senior Pastor Rev. Michael Lian le Latpipa Upa Khan Tuan zong hong paina ding zong sam hang. Man a hoih thei pen a zaih ding zong na kiging leu cin maw. Sia Michael le Sia Tuan Puang kahto bo. Lungdam kohna laipi, United Pentecostal Church International, Zomi United Pentecostal Church International makaihna tawh A khatveina revival khawmpi 2024 August kha ni 2 pan ni 4 sungteng i zat theihna dingin sum tampi, hun tampi bei-in inntek hong sem, zin hong do, Apostolic United Pentecostal Church International pawlpi tungah hih lungdam kohna laipi a nai thei pen a na na zoomsak dih vo live a ten maw? Hih lungdam kohna laipi manzaih dih teng na kigingna vo i media photographer te koi am? Den ciang maw? Hih lungdam kohna laipi Jesu min tawh kong pia uh hi. I thubulphuh zangkhawm, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek. Efesa lian 4 a neu 4 pan 6. Kipawlna aitang in ah Reverend Doctor Suan Za Khup President, Pastor Joseph Dau Suan Thang Secretary, August ni 4, 2024. Hong sang na inntek pawlpi senior pastor laipi pa Jesu min tawh i sam ding a, tua khit tak ciangin ah bang hang a upa pa hong kisam hiam cih upa hihna tawh kisam hi lo in ah, i pawlpi in ah Zomi UPCI palai dingin hong kiseh upa pa le kei hi in ah, tua tak ciangin ah tu laitakin ah president ka hihna tawh zong kei hong om thei lian suak kha in, i nung nipi a kipia ding pen tuni a Jesu min tawh Pasian mai le mipite mai a kipia hi hang. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni leh. Zaksakna tuni le tung kha sung nei ning. Khangno Youth Ministry, i department khempeuh pen ministry in paita in ah, Youth Ministry, Women Ministry, Children Ministry ci-in kilo ta in. Tua pen i general meeting khensatna ahih manin ah, ei pawlpi pen a zui thei paisuak a, i lawm local sagihte zong a zui thei ding lamen hang. Ei local youth ministry makaihna tawh picnic Mai Sani om ding mah tawh. Mai kal sawn mah tawh 24 ni om ding hi. Tua pen phawk ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah mission te makaihna tawh August kha 30 ni Friday ni in ah IUPC ah gospel kipai ding hi cih zong tua kiphawksak phapha hi hang. Zomi UPCI khawmpi, mailam a i khawmpi zel a ding upna kamciam i piakte, nisimin a pia om ahih manin ah ei local diakdiak ah hong kipiak dungzui in a ki-update to den hi cih zong tua kizasak hi hang. Tua khit tak ciangin a pawlpi, i pawlpi Apostolic UPCI cih thum vei kizui leuleu ni, i zongsan nading maw? Apostolic UPCI ci leuleu ni le. Apostolic UPCI. Apostolic UPCI. Nung nipi ni in ah Senior Pastor Rev Michael Lian apna tangkona neihsak in ah, tua khit tak ciang a khupna Myanmar Coordinator Reverend Kam Khan Kap in thupha piakna hong neihsak in ah, i thungetna kumbul a local conference a i khensatnate hong tangtungsak Topa'n minthanna tang ta hen. Check tawh sawm a khat a pia ahi zongin ah, upna kamciam khat peuhpeuh mission a ding ahi zongin, building a ding ahi zongin, pawlpi ah, i pawl local pawlpi ah check tawh a pia i om a leh, i pawlpi min pen a thak i update hangin ah i check pen kizang thei hi. Zomi Pentecostal Church, ZPC i cih mah check tungah gelh ding hi cih tua kigen nuam hang. Banah ki-update nai lo hi cih tua mipi in ah hong kidong zel ahih manin ah, tuni pawlpi min thak kilaih ta a, check tungah bangci gelh ding hiam cih kidong ahih manin ah tua a kigen hi hang. Zomi Pentecostal Church cih tawh i check tungah gelh ding hi. Pasian in i pawlpi thupha hong pia in ah, tukal sungin ah sanggampa Pau Lian Kim, sanggampa Suan Deih Sang, sanggamnu Kam Deih Mawite in ah US citizen laipi hong ngah ta uh ahih manin ah lungdampihna i pulakna in ah khutbetna tawh lungdampih ding hi hang. Tukal sungin ah Pa Dal Sian Pau, Pa Dal Paute innkuan in ah Toyota Highlander a hoih mahmah 2024 hong lei in ah, tua khit tak ciangin ah Pa Kap Gin, Indianapolis a i pawlpi mite in zong 2023 Dodge Hornet te hong lei ahih manin ah nakpi takin lungdampih hi hang. Pa Kap Ginte mawtaw hih tengah hong suah thei a leh hong suaksak zal un la, Pa Dal Pau ah pen a lim man kizaih kha kei in ah, ken ka gen ciang la zekai ta in ah, hih maw, in khat veivei i khut a i hum tentan nangawn zong kiap mangngilh thei zel ahih ciangin cih, den ciang ap sawm mahmah hi hang cih tua gen nuam hi hang ei. Pa Dal Paute a le Pa Kap Ginte mawtaw zong den ciang apna nei ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah, i pawlpi Topan thupha hong pia in ah mai hong nawtsak zel in ah biakinn lamna dingte a kipan thu hoih la hoih tampi tak Topan hong mainawtsak ahih manin ah i thungetna pen cimtak lo in ah thu i ngen to zel ding ah Topan biakinn lam zom toto hi. Halleluiah. Zani in ah Malaysia Gospel Trip a paite zong muakna le amau a dingin ah amau teng bulphuh in ci ni, hun zong nakpi tak kizang thei in ah, tua bek tham loin Zomi UPCI Revival Khawmpi a khatveina Topan hong gualzawhpih in ah i vek khempeuh ah i hanciamna, i thungetna te hong lawhcingsak, ama tungah thu a ngettak Topa i Pasian minthanna khempeuh tangkik ta hen. Sumpi donna le apna, mawtawte apna a kipan anpalte, i anpal bu a lem a le bawm hong tuah phei lo cin maw? A sungah zong om kha le ka cihna hi. A om kei le la theihsiam ding hi cin. A om pipi a pualam a om kha ding ka cihna hi a guai. Sumpi hong donsak dingin ah Pa Sian Bek Muang, Pa Thang Thawn Tuang, Pa Cin Khen Tuangte a mailam ah hong pai hen la sumpi donna apna nei khawm ding hi hang. Tua a laibu deih takah ap ding hi ei den ciang maw? Pasian le mipite mai-ah nasia takin a apna nei nuam i hih manin ah i ap ding khempeuh a i vekin dinna dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing ei le. Thungen ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah nangma mai-ah ap ding mawtaw nih om hi. Pa Dal Paute ah ahi zongin, Pa Kap Ginte ah ahi zongin, Topa aw, tuni a kipanin Jesu Khrist nangma min tawh a ki-ap mawtaw hi ci-in nong ciaptehsakna dingin Jesu nangma min tawh kong ap ngiat uh hi. Topa aw, a ki-ap mah le a ki-ap khit lamdang henla, Jesu nangma min tawh a ki-ap mawtaw le a ki-ap lo mawtawte kilamdang henla, a kihawlna, a kizatna, a kikoihna ah a sungah tuangte ahi zongin lamdang takin Topa nangman hong kem inla thupha nong piaksakna ding le Topa Pasian pawlpi mahmah thupha nong piakna hi ci-in lungdam thu kong Jesu nangma min tawh ka ap ngiat uh hi. Piakkhiatna ah a kihel mi khempeuhte a piakhiate piakkikin om ding hi na cih mah bangin Topa Pasian tuni a citpiakna tawh building fund ahi zongin, mission ading ahi zongin, aw khut ngiat tawh sumbawmte sawk ngiat a piakkhiatna kihel mimal khat ciat nangmah in thupha hong piaksak inla, bek tham loin Topa Pasian sawma khat in keima ahi hi. Hong kisin ta peuh un. Vantung kongkhakte hongin na hoih tampi kong khiat. Na muh le na muh loh ding uh kisin na cih mah bangin tuni a sawma khat a khia, check tawh ahi zongin, cash tawh ahi zongin, online pan ahi zongin, Topa Pasian a siangtho a limci hong sansak inla, A tam semsem kong khiat theihna dingun ka ngahna nak uah Topa a tam semsem hong ngahsak inla, Topa Pasian na gam a dingin na minthanna a kizang a kizek ding ahih manin, Topa tuni a sawm a khat a khia mimal khat ciat hi taleh, piakkhiatna kihel mimal khat ciat tungah Jesu nangman hong kamciam thuphate hong tung ngiat ta hen. Halleluiah, Topa Pasian nakpitakin ka lung uh dam hi. Pulpit pak hong zemte, aw Topa Nu Gel Cing hi ahi zongin, biakinn hong puahsak den ahi Pa Thang Gan Khen Gente innkuan hi taleh, aw kiak hong metsak, aw Topa Pasian Pa Tungte ahi zongin, aw Topa Pasian Pa Khup Tuangte ahi zongin, Topa sepkhiatna bangkim khempeuh a kihel mimal khat ciat tungah nangma thupha om henla, tuni hun le vaizat tuni ciang tu hun ciang nong gualzawhpih mah bangin ka hun zawh dong nangma Kha Siangtho na hong sem in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Mipite tu kik ni, lungdam hi. A le hunte a banin ah Zomto nihna zaksakna Sunday School lam pan zaksakna maw, thupulak ding mai manin ah maw a samto ni le. Tampian ahi manin ah tiang a thuzaksakna gawm ding ka ci hi. A tawm khat tampian ahi manin tua kei hong ding kik mai hi na. A Sunday School naupangte pen tun, Michael pen, pawlpi vaiba kikhah lo napi in, hang a pawlpi vaiba Sunday School nei teng group khat om in, tua sungah amau schedule ah pen picnic pen kum pat tung pan a ka ngelsa uh maw. In khangnote na nung a na ngel in a kituak hi in amau Michael kik a sot maw, 24. Ko pen May 7 ni in, Sunday School picnic ding pen a mun pen biakinn thak mah hi dingin, a lem a le la, tua ma a mun dang a lem ka muh vua le la hong update nung na, ahi zongin a biakinn thak ding a khentat phot hi ung. Tua ahih manin a Sunday School a pai teng khempeuh pen T-shirt kihawm in tua pen, naupang tua munah a kisilh ding ahih manin a nu le pa, i tate hong kikhawm lo khawng a om khak zenzen a leh tuate a dingin a tawisak in ah tua pen mangngilh lo ding hi hang cih khat. Tua panin a Sunday School in pen budget kihau lo ahih manin ah tua tengah nu le pate nek le dawn a kipan ahi zongin ah kong pau a nuam in na cih vua leh ahi siamahte tungah khat peuhpeuh tungah ahi zongin ah kei tungah ahi zong maw, tua pen, kipia thei hi. Bang hang hiam cih leh sun thapai zingsang nai 9 pan a kipan dingin nitak nai 3 a kai pen maw, nai 3 dong hi ding hi. Tua pen, a kuamah ciat i tate paipih in ah hi leng tun kal pen, May kal pen, Sunday School hi in kal kik pen, khangnote a maw kizomto. A kum dangin hi leh pen pawlpi bup a kigawm hi in tun kum pen bang idea khat om ai tam kithei lo maw. Kuaman zong tel tuan lo. In, ahi zongin a Pasian a hoih penpen ding hong gelsak ding hi cih khat tua hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih leh, nek le dawn, tua dan a a lu nuam khawng, i om khak zenzen a leh pen Friday ma a hong zasak le uh cin bang hang hiam cih leh tua ma a pen, bangci dia ka gel schedule khat uh pen nek le dawn ka vaihawm uh kul ding ahih manin ah tua pen nu le paten a lu nuam a piakhia nuam chip a kipan a nengneng maw, moh nengneng a kipan juice tui bangkim kipia thei maw, tua pen pawlpi in ei tate nek ding mah ahih manin ah tua pen a lu nuam a kipiakhia nuam i om a leh tua pen kihong hi cih khat zong bangci dia hong pulak hi. Tua manin ah tua bek tham lo tuna T-shirt pen a free hi ding maw. In sum kila lo ding, tua ahih manin ah Sunday School naupang a kuamah ciat in ah lak kim sawm dingin tua ni ciangin ah tua mah hong silhsak le uh cin. Tua hi in ah tua hong silh kei leh pen kilet khan lo thei maw. In, tua ahih manin ah, tua pen nu le paten mangngilh lo in ah, zingsang nai 9 kipan dingin nitak nai 3 pen a kai pen nitak service om ahih manin ah tua la nawngkai lo dingin ah vai kihawm ahih manin ah tua pen a kuamah ciat in hanciam ni cih tua hong zasak ing ei leh lungdam ei. Cian ei mataw. Tun zaksakna ding ciangin ah tua in tuni a graduate te hun vai tawh kisai in ah in Siamah Niang Tawng in ah amah nong makaih ding a, ama a vai neih khempeuh amah ding ciang hi ding in ah vai khat peuh amau a kigingkhol ding a kizasak hi hang. In tua ahih ciangin ah Kum nung kum a i bawl dan koi dan hiam koi cih dan om lo na, kum simin a ei a hoih dan a kilawm thei penpen amau tua lam vaisaite tawh kisai in a amau i na khat theih penpen dinga hong hih ding hi. Tua hi ciah a kihih bangbang pen kilawm mahmah hi, hoih mahmah ding hi cih pen mipi in zong tua tawh deihtaka i lungsim khat i ngaihsut ding maw. Tu in a Women Ministry cih dan thei lo hiam maw taw. In amah lawh thak hi in a, lawh khelh hi lo. A lawh dan khat a man kei le zong aw kingeina seh nai kei cih dan a ngaihsun ziau diam maw. Lo thei kei bang cih dan hiam lawmlawm cih lam hi lo. Aw kingeina seh kei ci phot dia. Amah a kipan tua hi ciah maw. Tua hi cianga nuih lian bel a poi nam lo, amah kinui thei maw. A yanga a hon nungah lawmlawm cih lam om lo. Maw, om lo. Tua pen i phawk dingah om lo hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Ina khat pawhpawh hihkhial cih bang pen amah ei a mimal tungah min hihkhial kilawm kei cih bang pen ei khentatna in a yanga a lote a kingeina seh nai kei le hi cih dan ken dinga zong ngangthang ka sap zong lo khial khai, tua zong khial mahmah ing e. Ahi dan a lo kha lo kha e maw. Cih dan e, kei tua dan e, ngen den han, na khat le zong khial, ka khialte khial a ci ziauziau le le. Tu in a tua nupite na amau i neih khem, neih teng, baby shower te kisai maw. Tua amau a tavuan nei a teng kahto hen la, amau hun khat a pia ni le, khutbetna tawh muak ni le, tu. En a min kigelh lo cia ken zong a thei nai lo hi ngei cih cih khat khat ne, kitheisak nuam mahmah se de, amau pulaksak se de. Halleluiah. Pawlpi laih zawh i Women Ministry pan maw, latlat satsat, latlat satsat taka baby shower kibawlcilna hi na, lawm peuhmah hang ei. Tuni Pasian in thupha hong pia in i pawlpi sung maw, i sungkhanna lam tawh behlap in na, Pa i Sang Bawi le Nu Kam Lunte maw, tung pan Pasian in tapa hoih mahmah hong piaksak in na tuni baby shower bawl a hong pia nupi khempeuh tungah Topa na zah tampi nong thuksak hen la. Tua khit tak ciang amau i Nu Kam Lun le Pa Sang Bawi zong a mai lam hong pai phei hen maw. Tua khit tak ciang hiah projector a nong suaksak theu tam maw? Hih decoration pen Nu Nenem in ama i sum nget tawh hong zepsak maw. Hi na tampi tak bei dingin en lawm mahmah maw. Pawlpi din khiat zawh zong hih a khat veina hi a hi dana baby shower decoration bawl maw. Hih banga idea hoih nono tawh hong zepsak, deihsakna tawh hong zepsak i Nu Nenem tungah zong Topan a zah tampi nong thuksak ta hen. Tua tak ciangin ah i baby shower hong piaksak ding le i thupha thu ngetsak ding, thupha hong piaksak dingin ah Sia Michael Jesu min tawh sam hi pah ni. Tua takte a van zong tampi tak kingah maw, van pen tam thei lua, gik lua cianga tawi zo lo. Ina van zong tampi tak om in ciah ciang ia, kong gei ah van zong hon khat na la le cin uh cih tua zong hong gen hi ngei le. Na zong nei nia, Women Ministry te pen nakpi takin ah tha pia ngei. A khatna amau ngah, a ngah, a letsong ngah maw. Khatvei bel, ta, nazi khawng hi tak ciang khatna ngah ni ci khawng bel. Khatvei kigen khial thei man, Zion Cup pu ci mah dang a. Cin Khan Mang i vehna dia Thang Lian Khup in a lungdampihna ci kha in maw. A tu bang zong om thei a, yang zong hi sung pen kheng kei peuh le sia lo ve. Hi sung a khen tok ta sia in khengsak vet lo ding. Lungdam ei, thungetna nei ni ngei. Topa nang a hoih Pasian ngei in a, leitung vantung na thuneihna bek tham loin, leimite na bawl cilin Topa suan le khak nei dia na bawl mah bangin tunin Sang Bawi Kam Lun ten tapa hoih tak mai nong piakna tung lungdam nehpihna kong phat uh hi. Hihte Women Ministry te na lungdampihna le Topa nau etna, Sum le pai zong van tangtawi khempeuhte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amaute in a zatna khempeuh ah cidamna thahatna le naupang hong pian tak ciang zong Topa aw, a lamdang mahmah a, nau-etna limci tak mai aman a zat to dih leh Topa Pasian tuni in ah nangma minthanna ngei dih a zat theih nin thupha hong piaksak dih in, nai khua mi Jesu na min siangtho suang na hehpihna ngen in a thak na khut a pin lungdam thu kong ko hi. Lungdam hi le. Lungdam mahmah hang e, sawt lo khat in ah pawlpi member thak mel mu ding hi. I manin ah lungdam mahmah hi hang. Mihing pen nupa i hih man a ta kinei lo in ah Topa in hong piak tak ciang i man Pasian in ah a piak ahih mah bangin ah tuni a nupite in lungkim tak le phal taka a piakkhiatte khempeuh uh tua hong piang ding nauno in nuam taka a zat nang Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu in ah tua i maban tuni pahtawina i piak dingte tawh kisai in ah degen mah bangin ah Siamah Niang Tawng in hong makaih ding a, nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Hih pahtawi ding i cih pen in khat veivei hih dan khawng a ngeina kisa in ah, a ngeina hi lo in ah, a ngah, hucia ngah taktak hi e, kingah lo thei hi e. Tua hi ciangin tuni a in pawlpi sungah kum khat sunga li maw hong om cih pen Pasian thupha taktak hi. Khua khatah kum khatah hih dan a ta, khua lam bang hi le tan sawm hong khat zong om vet lohna khua cih pen i kham khua sim leng tam cihta tam hi ei. Tua hi ciangin kum khata li bang Topan piltungtuanna lukhunelkai hong piaksak pen nakpi takin amau a ngahte bek tham lo in ah pawlpi mi pen kilungdam mahmah hi. Tun amau vai neih khempeuh a zangto din Siamah Niang Tawng a sam ni le khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Lungdam mahmah, hih bangin ah hun hon pha i ngah theih in ah, hih hun ding tawm a dan khat kong gen nuam a, hih tangah a ding maw, i sanggamte cipak nin maw, den ciang bel a min tawh ong lo ding in ah, hehpihna tawh nu le pate om thei ciang, den ciangin ah pahtawina kipiak ciangin ah nu le pate mun nong laksak nading uh, zahtakna lianpi tawh ong sam nuam ing. Tua khit ciangin ah letsong den ciang ong piaksak dingin ah, hih tangah, pilna lam ahi kei zongin ah, leitung pilna lam amau sin kha lo ahi hangin ah, pu a i neih, mi masa i neih, mi nih ka sam nuam a, amau zong den ciang kong sap ciang na kiging khol leh, Pu Kam Ngaih maw, ka Pu Kam Ngaih tua le, Sia Kam maw, amaute gel a hong piaksak nadingin ah tua zong, huhna hong ngen nuam ing. In ah, hih bangin ah, nute zong, hong pai khol un la maw, ka kam them khat hong gen nuam ing, ka kam gen kal in ah nu le pa maw, nu le pa hehpihna tawh a mailam nong zot nading un ah, hong ngen ing. In ah, siate ahi zong upaten zong hih bangin ah, pawlpi sungah, a mai, amau gei ciat ah na om leu cin maw, a lang tuak ah den ciangin ah pahtawina kipiak ciangin ah, no zong sansak, vekpi a sankhawm le ci deihna tawh tua hangin ah hong sam hi ing. In ah pawlpite zong makaite ahi zongin ah, siate ahi zongin ah hih bangin ah kei kicinna nei kei ta mah leng nong, hun nong piak man un ah lungdam ing. Pilna i cih ciangin ah bang hiam cih leh pilna taktak pen ngaihsunsun ah hi leng pen sang boih tampipi ngahna zong bel pilna zong hi kha thei ding. Ahi hangin ah ei Pasian thu um mi taktakte pen pilna i cih taktak pen Pasian i theihna maw, Jesu pen Pasian hi cih telna taktak pen pilna hi masa pen hi. Tua hi in ah sang a lai i sin ciang bang hiam cih leh pen Pasian i hoihna science khawng ahi zongin a thu a tuamtuamte ahi zongin ah bang hiam cih leh tuate pen en en leng pen Pasian i bawlsa pen bang danin piang hiam cih khawng ahi zongin ah Pasian i hoihna pen, ki-en thei, kimu thei mahmah hi. Tua ahih manin ah pilna i cih ciangin ah, lukhu nelkai boih ngahna bek pilna ang kingah hi tuan lo a, ahi hangin ah leitungah i sin pilna lak pan ah Pasian i hoihna, Pasian i vangliatna, Pasian i pilna, Pasian i khuakdan a kisinsin hi cih, sang naupangte maw, tuate hong phawksak nuam ing. Tua hi-in ah pilna i cih ciangin ah tua bang danin ah ngaihsun in ah laisim leng pen i simnop tha zong suak in ah tua i ngah pilnate tawh, i sepnop bangbang zong kisem thei. Tua bek hi lo in ah, laitan i neih khit ciangin ah zong pilna khat ci ni maw, i kivak nading bek hi lo in ah mi ading zong thupha, aw hih Pasian minthan nading hi cih i ngah khat peuhpeuh pen, i muh khat peuhpeuh pen zong kihawm nuam pah, deihsakna tawh kipia nuam pah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah tu-in ah i sanggamte, sanggamnu, sanggampate, amau pen, pawlpite in pen, pilna i ngah ding, leitungah i US ah om buangin ah ei ut bangbang a mawk om dingte hi lo in ah, leitung pilna zong kha pilna tawh pen ei pen a kalsuan dingte i hih ciangin ah i pawlpite in zong tua mahmah deihsakna hong lah man a, tua hangin ah hih bangin ah, pahtawina maw ci ding maw, lungdampihna ci hong gen, tua hangin ah hong pia hi ci zong kiphawk thak sak thak hi hang. Tua khit ciangin ah bang zong ngaihsun ding hiam cih leh hih, high school man ahi kei leh boih khat peuhpeuh, lukhu nelkhai khat peuhpeuh i ngah ciangin ah ei guak bek hanciamna hi lo in ah nu le pa, khua le tui, pawlpi ahi zongin khua le tui ahi zongin ah panpihna tampi tak khit ciangin ah hahkatna tampi tak, lungkiatna zong tampi tak om ding. Tua khit ciangin ah gualzawhna khat hi cih khat in ah kingaihsun hamtang in ah tua tawh lungdam, i lungdam theih ding maw? I lungdam ciangin ah kipahtawi ciangin ah zong a lukhu nelkai bek ngaihsun lo in ah a hoihna teng bek ngaihsun kha lo in ah hih nu hih pa in ah bangci tong ciang a, khitui luang a, nu le pate bangzah tang khitui luang a hahkat a tangtung hiam cih khat maw? Tua mahmah ngaihsun kawm in ah tua i pahtawina kipiak ciang tuate zong, nong ngaihsutsak nading uh tua hong gen nuam ing. Bang hang hong gen ka hiam cih leh tua pen khat veivei ciang kitelkhial kha thei e maw? I pilna a ngah khawng ahi kei leh tua a successful a tungtuang deuhte pen kipahtawi, kipahtawi kei in khat veivei ciang a tua teng bek a thupisak tawh kibang ahi ciang a ka cihnopna hi. Ka muhmuhna ciang maw, ka muhmuhna khat ah tua dan ahi ciangin ah hih dan a pahtawina a kipiak ciang, lungdampihna a kipiak ciang a pen a mi zong pahtawi zong ding zong thupi mah, thupi lo a ci hi lo. Pasian zong a kipahtawi, tua khit ciang i hahkatna mahmah maw, i mapanna mahmah zong tua teng a kiphawk thaksak maw, tua teng mah ngaihsun kawm in ah, kipahtawi ciangin ah zong kipahtawi siam ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua in ah, sanggam u le nau tu kumate zong hih bangin ah, amau i hahkatna teng zong tampi tak om ding, nu le paten zong amau i a theih loh pipi zong, a phutpi zong tampi tak om ding, pawlpi miten zong thu hong kingetsak den, pilna cih ciang a pilna takpi mah ngah, a zang siam ding a zong thu hong kingetsak den hi cih, naute zong tungah zong thu hong gen nuam lai ing. Tua hi in ah i maban ding pen en zong kithei lo, no zong na u zong tel lo thei ahi hang lunghimawh lo ding hi hang, bang hang hiam cih leh pen Pasian in ah i kalsuan dan ding hong hilh den in ah ama i kalsuanna, ama i hong paisak nopna tel peuh leng pen, haksa zong in ah nuam veve hi cih tua hong phawksak nuam ing. In ah nu le pate zong zahtakna lianpi tawh nong din man un nuam in, nuam ing. Tua hi in ah tu in ah, letsong piakna, tua pahtawina maw, plaque ci in ah. Tuate piakna hun i hisak ding a, tua ka sim, a tunga lai kong sim ding a, tua ka sim laitakin ah, zahtakna lianpi tawh, Sia Kam le Pu Kam, pulpit tung mun nong lak nading uh zahtakna lianpi tawh kong sam nuam ing. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord. A lai tungah bel presented to ci maw? Ina pahtawina piakna tungah a min pia, tua khit ciang a nuai-ah high school diploma cihna amau i major tua mun ki-at. Tua khit ciangin a sangkahna mun maw, high school bang sang min hiam cih ki-at. Tua khit ciangin a nuai-ah bang ki-at hiam cih leh, in recognition of your exceptional performance, dedication and academic achievement. Dena ka gensa teng hih pa amau i hahkatna le amau i cihtakna lailamah a gualzawhna uh tua pahtawina maw, tua i theihpihna cih lai tua piakna hi. Ina a min bel Apostolic United Pentecostal Church International ina pawlpi min thak tawh ki-at kha ahih manah hampha mahmah uh hi amaute. Tua ina tua khit ciangin a nuai-ah i biakinn maw, address ki-at. Ina a min tawh kong sam dinga, tua khit ciangin amau i a major maw, high school a major tua le tua khit ciangin a sang min uh tawh kong sam dinga, tua kong sak khit ciang ken i pute piasak dingin i pute in pen amau khatkhat in tuate tungah na piaksak ding hi. Tua hi in hih lam pan i pan dinga, Come on, Lord, why don't you worship the Lord in this place? I pahtawina lai plaque a piak khit ciang hehpihna tawh nu le pate na ding suaksak unla, den ciang piak khit ciang bel a pute bel amau siakamte na tuaksuk thei dingin, tua khit ciangin om lai dingin Sia Michael in thupha piakna tawh maw a hun mansak ding hi in, a hiang ka piak khit ciang amau kam gen nop maw, mal khat mal nih a gen nop vua le amau hong gen ding. Tua hun zong a pia hi ni. Tu in plaque piak ding, pahtawina lai piak dingin Tang Thang Za Lian, High School Diploma, Glencliff High School pan hi. Tua khit ciangin a banah Tang Isaac Dal Hau Mang, High School Diploma, Nursing, STEM Prep High School panin lukhu nialkai hong ngah ahih manin lungdampih mahmah hang. Tua khit ciangin a banah Lia Lian Deih Siang, High School Diploma, Nursing, a sang pen Stewart's Creek High School panin gualzawhna hong ngah ahih manin lungdampih mahmah hang. But you reached down and called my name. With your mercy, you took away my shame. A new dawn rises, your light breaks through. In your grace, I am made brand new. ciangin ah a banah Lia Cing San Lian, High School Diploma Nursing, a sang min pen Baylor College Prep panin ah High School Diploma ngah manin ah lungdampi mahmah hang. Lungdam mahmah ei, Sia Kam le Pu Kam amau lungdam kohna in ah khut hong betpih vo hehpihna tawh. Tu-in ah i high school diploma a ngahte tung panin ah a lungdam koh nopna mal khat mal nih maw? Amau a gen nuam kei zongin ah nu le pa tung pan zong a gen nop om leh, minute 1 minute 2 ta maw? Hun pia hi ni ang. Hello. A masa in Pasian tung le mipite tungah lungdam. Hih dan a pawlpi mite in na vaihawm uh zong vaihawm siam kha mahmah hi, lungdam ei. Tua teng hello dia. Halleluiah. Jesu i Pasian lian bel ta hen. Hih ciang i tun theihna pen ei mihing hanciamna le ei geltawm thu tawh a kitung thei lo a, Pasian i hong gelsakna le Pasian thupha hang hi ci-in ah nakpi takin lungdam ing. Thu ngetpih pawlpi mite le a kuamah peuh tungah zong lungdam thu ko ung. Mimal kim mailamah i tate a dingin ah thu nakpi takin ngetsak lai-in ah high school diploma bek hi lo-in ah a sangpi dongah hong tungin ah, den a chairman pa cih dan mah a White House khawng ahi zongin gam thuzekpi khawngah hong om theih nading uh zong i tate a dingin nakpi thu ngetsak lai ni. Lungdam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Hello. A kipatna, hih dan a hun hih dan a nong piak uh ka lungdam ei. Kei bel thungetna in ah hih kum 4 sung Pasian in hong ompih theih nading a, zeetnate pan gualzawhna, lai a haksat hang, aman hong hoih taka lungsim hong hahsak hi lo dia. In ah, i sangkahna zong a mawk beisak loin kei zong nisimin hahkat taka ka thawh theih nadingin, hi lo dia, thadah loin Pasian in hong ompih tawntung hih kum 4 sung in ah, natna satna teng khempeuh pan zong aman hong peuhsak ngiat in, ka lungdam, ka lungdam. Nong gen masak pak ning ei le, halleluiah. Lungdam ei, tua i second, tua kum 4 sung ka college kah nading Topa nong gualzawhpih nading ci a gen dan hi ei. A gen kitel lo in ah. Ei, ka lungdam mahmah ei tuni, a tawm khat kei thu hong gen vat leng, kha 2 sung tawntung khitui luang in ah, cik ciang i a lamte eng mahmah in ah, Pasian min phat a lamte eng mahmah in, cik ciang ka lam zo tam, cik ciang hih bang ka hi zo tam ka cih, tunin Topa kha tha hong dimin note mah bangin Topan tha hong guanin Pasian min ka phat theih manin ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Tua ciang tuni ko innkuan a dingin ah, i ka tapa Isaac hih pawlpi in nong pahtawi ni uh leh, ka tupa a dinga ka letsong san cil nu kituak in ah ka lam sungin ah ka lungdam mahmah Pasian tungah maw. Pasian tung le pawlpite tungah ka lungdam. Isaac hih ciang ka tatum pen hih ciang gualzawhpih in ah, Topan mailamah kum 4 sung, college kum 4 pan a tungsiah zozo dia i zong Topan na gen mah bangin kha damna, taksa damna, lungsim damna, matut zawhna hong piakna hong thuang ngetsak vo, ka lungdam. Halleluiah. Tuni-in ah hih bangin ah pawlpite in ah Pasian na zahtakna uh le Pasian mite na itna uh, siate i vaihawmna ahi zongin ah, Siamah Niang Tawng i hong vaihawmnate ahi zong thupi sa mahmah ing. Tua ahih manin ah tuni-in ah hun sawt sak hi phial mah ta leng, Topan a itna uh tawh hih banga hun thupi tak nong zatsak uh a, lungdamna, lungdampihna letsong le bang hia, hia manbawmpi ci dia, silpi khat nong sansak uh zong nakpi takin ah lungdamhuai sa ing. Nidangin ah hih dan khawng bel a kisan lam zong thei khol keng in ah, tuni-in ah leivui pana hong domto, ninphual pana hong lamto mate, i Pasian in ah hih bang sen ciang hong tunsak, ka tate ken bangmah pilna ka neih loh hangin ah Topan hih san ah ama hong piak thuphate mittanga mu in ah, khutin lawng in ah, hih bangin ah ka tate tungah cing lo tak lo hi mah ta leng Topa thupha hong piaknate sim zawh loh, gen zawh loh hi in ah, kum 12 a laisim, a lai sangkah sungah nat le satte hencip in sangkah thei lo cih bang a om thei ding mah ta leh Topan cidam mite tawh hong kikhawlsak a, cidam mite sangkah zawh mah bangin hong kah zosak a, ni khat zong pelem lo ci mai ni. Tuni ciang Topan hih san ah hih banga lukhuanelkai lak zawhna ciang thupha hong pia, hong kalsuanpih vanglian Topa Pasian a minthang ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah ama tungah ka lamet ngam lo uh scholarship-te zong hong ngah ciciat cih pen nakpi takin ah ko lamen vet lo, a sangkah nading pen kilungkham mahmah in ah, mawtaw zong cing lo, kawmkal ah ka buai mahmah kawmkal uh ah a nai khat ah hong kah theihna zong Topa hong hehpihna thupha, tuni-in ah maban hoih takin ah hong zom takpi a, amah zong dena cih mah bangin ah a gen nop khempeuh gen suak thei pak lo ahi zongin ah, kum 4 sung lungsim tak tawh, thukhualna tak tawh, Pasian zahtakin a nuntakna, a kilamtohna, pilna zonna hong hih theih ngiat nadingin Jesu min tawh tua teng pulak ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. A pia masak a cidam taka gualzawhna hong pia le natna sanate tawh hong kipelsak i biak Pasian tungah ka lungdam. Tua ciang kei zong sangkahnate zong zomsuak ding, tuate zong thu ngetsak lai vo cing thu nuam ing. Tua ciang ka nu le ka pa le sanggamte le ya no pawlpi mite thu na ngetsakna zong ka lungdam. I biak Pasian in a zah tampipi thupha hong pia siamsiam ta hen. Lungdam ei, ina, tuni pawlpi mite in hih bangin pahtawina nasia takin a nong bawl uh ding uh pen lamen het keng ina ka lungdam mahmah ing. Tuni pen deihsiang in ah puansilh loin tua pen lamdang zong a sa om kha ni in ah, makaite thu nialna tawh kibang napi in ahi zongin ah ka lungsim hong suak khat om ahih manin ah bangbang hi leh tuni nang silh ken ci-a ka cih hi in ah nakpi takin deihsiang tua zong ka lungdam mahmah in ah, tua takte siate ahi zongin ah vai-awmte nasepna ka kankawn nai lo in ah, kei lungsim thu suak khat om ahih manin ah tua hang i ci pen telsiam un la, Pasian hun le masak le nidang ciang ah Pasian hong piak thute gen ding hi hang ci pen tuni nang pulak nuam ing. Lungdam ei le. Hallelujah. Hello. Hallelujah. Tuni in ah Pasian mai le mite mai-ah buai puansilh in ah kon din theihna pen Pasian i hong huhna le Pasian hoihna hang hi. Ciang lua hi e. Tua bek tham lo in ah, tuni in ah letsongte zong maw, pawlpi mite in ah hong gelsak ahih manin ah lungdam thu tampi hong ko ing. Mailam hun ah zong ka ngimna college ka zop nopnate zong pang le Pasian na hong zawhpih theih nading mipite in thu ngetsak dingin ah hong thum ing. Lungdam. Masa berin Pathian tungah, Pathian min chu fakin om rawh se. Kohhran mite chungah pawh nasa takin lawmthu kan sawi a ni. Chuan kohhran miten an buai lak zawh ni, an buai lak zawh ni, an thalaite pawh ni se, pastor te pawh ni se, upa te pawh ni se la, inah te min rawn lawmpui a, chu mai ni lovin vawiin nia hetiang zela lawmpuina te kohhran miten chawimawina te min han pek hi nasa takin kan lawm a, hmalam hunah pawh kohhran mite leh pastor te Pathianin malsawmin damna hriselna chakna te min peksak zel rawh se tih kha ka lawmthu rawn sawina a ni e, ka lawm e. I graduate teng maw, high school diploma teng i pahtawina le i theihpihna in amau i hahkatnate i theihpihna in khatvei khut i beng thei lai dia. Mailamah a gualzawh nading uh le hong sepkhiat dingte uh lawphuai sa mahmah ing. Lungdam mahmah hi. A zahtakna, Pasian i zahtakna tawh mipite dingin ah Sia Michael in ah i graduate te ahi zongin a innkuan ahi zongin thupha hong piaksak dingin ah tua khit ciangin ah ko hun a man ding hi ta hi. Lungdam. Dan dimdam mah dia. Lungdam e, kia ngat sap kei ni, kinung ngat sise peuh ni ngei le. Lungdam e, tuni Lai Siangtho khat hong sim pak ning in ah, tuni in ah Topan graduation buai ci ning e, edin buai a ngah a, hih laitak hong paite Topa vang ahih man Topa hangin ah lungdam, Topa minthan nai ta hen. Tua man tunin ko kha lamah ka kalsuan uh ciang ua a nawngkai khat deuh khawng om thei man ah, Pa Dar Lian na theih siam mahmah, thupi mahmah hi. Leitung pen ei kha lamah kalsuan, silasa kalsuan le kha lamah kalsuan pen kibang ngei lo ahih man ah, tawmkha ka lungsim peuh nawngkaisak pian tawh kibang ahih hangin ah Topa minthan nai ta hen. Paunak a lian 3 a neu 14 ah, pilna nei le ngun sang hoih zaw a, kham sangin manpha zaw hi. 15, pilna in a manpha pen suang manpha nangawn sangin manpha zaw a, mihingte deih theihna lakah tehpih theih ding om lo hi. Pilna in na khan hong sausak ding a, pilna in nang hong nuntak nuamsak ding a, pilna in na lungmuangsak ding a, pilna in ah lungdamsakin, pilna in na nuntakna singkung tawh kibang ding ci. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni laitaka sanggamte pilna buai, tan 12 ci na ngei pau in, tan 12 hong zawhna pen a kipatna ahi hi. A maban ding uh tampi tak om ahih man deihtakin thungetsakna deih ding a. Hih pilna pen Topa minthanna dia zat ding leh Pasian in pilna cian a, Pasian pilna a cihte a ngah theih nadingin a ngah semsem lo Jesu min tawh thupha pia hi. Tua man tuni hih mah pilna ka cih pen i zat theih kei leh pilna in hong haisak. Hauhna i cihna leng in ah i siam kei leh hauhna in hong zawngsak hi. Lungnopna ding pen dahna hong tungsak ahih man tuni in ah Pasian minthanna ding in ah tuni in ah thungetsakna nei ding in ah Topa kiangah i vekpi zong thungetna neisak leng ka ut a, a lutungah khut ngia siate bang thungetsak tangtang ding thupi hi. A maban ding uh tu in ah hai bang hia, college hong kah ding hi. Zakte university hong kah theih nadingin. Den a play hong piate, hih Pa Kam Ngaihte, Sia Kamte na leng sang kah theih lai mun America gam hi. Tua man ah pilna pen tawp ci om lo hi. Pasian in a sensang mahmah dingin hih pawlpi mite mahmah hong lapsang na in tu in ah a sang kahte ciang tu in hiah Siamah Niang Tawng a sen ciang ding zong, master ciang zong tam lo nai khol lo maw ei. BA, MA, BA, MA cih khawng, IA pen IA peuh ci kha in tumang dan khat a, nidang la ka lawlawte uh pen a kingah hak mahmah hi. Tua man tuni in ah PH, nupiten PhD doctor ci ven maw. PhD doctor ciang dong a kah theihna hi America gamah. Ei le ei mahmah zong a kikalsuan thei a, a kikah thei pilna zonna gam hi. Kawlgam ah mun lai hih bang pilna pen kizang thei lo. Ko Sia Suante pawl ka sang kah lo tan 5 sin dih pen kan guai tek uh puate cia ko kal khat khom dih tawh ko sang kah ka ve vo. Kal khat kitak ciang ni nga nitak sun an dih zong om lo in ciah vingveng in a la. Nipi ni nitakte pai leuleu, nipi khuakte huanin ne leuleu, hong bei leuleu, ni nga kitakte. Tu dan hi vet lo hi laitakah, no hi laitakah, tan 12 ciang mai theihna bang hi a, high school ciang bang. Mawtaw nong la, a pau thei lo ten leng, ci mai ning a pau thei lo ten leng sangkahsak, an nong vaksak, puan silh ten nong piaksak lai. Inn zangah hong la, inn zangah hong koih kik hi ve aw. Tu gamah omte man deihta tun zong hia i hun bel tuzah dan dia kei chairman ten a gengen mah banga a thugen dia hong pai hi lo kai ve. Thungetsak dia hong pai hi ngei, thungen hi ngei. Pil mahmah ngei mate. A diakin no kong niam ngaihsutna kena i buai late hong khuk dih un la Topa kiangah thupha hong pia dih. Guai pin thungetna, thungetsakna nei ding. Tu kum a sangkah pan dite, beginner pan maw, primary pan na, ei sungah high school, tuk ciang na college, university a kah om na guai, om kei a long sang, i sangkahte mahmah zong thupha pia lai ding a, Lai Siangtho sangkahte zong thupha dihtakin pia ding hite, tungah khut ngak theite in khut ngan thungetna nei ni. Praise the Lord, hallelujah, ka lungdam hi Topa. Tang Za Lian, Topa Pasian tuni-in ah high school hong zo ta ahih man lungdam hehpihna kong phat hi. Hih na tate tungah Topa pilna siamna a kui tung bek tham loin, hallelujah, Topa nangman Lai Siangtho sungah Pasian in pilna cihte, leitung mite i deihte, deih theihte lakah tehpih theih diam lo pilna hong piaksak lai ta in. Ha, Topa high school leng Topa a zo bek tham lo a, college zo a, university zo a, thupha tampi takte ngah in Topa Pasian tuni-in ah hih Topa Sansan ahi zong, Topa Deih Siang ahi zongin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Na tate Topa college kah nading ah, hallelujah, pil siamsiamna Topa, theih siamsiamna, ngaihsut siamna thupha hong piaksak inla, na tate innkuan sungah Topa nangmah nasepna Topa thak hong kilangsak ding. Tuni-in Topa tu kum a beginner pan a Topa Pasian aw, primary Topa Pasian, Topa middle, high school, college Topa, hallelujah, university dong a kah dingte zong Topa Lai Siangtho sangkahte mah bang thupha ka pia lai hi. Hih pawlpite na kah Topa Apostolic, hallelujah, United Pentecostal Church International pawlpi sungah na vangliatna tawh Topa pilna siamna cimna, Kha Siangtho sungah thulu semsemna, Kha Siangtho Topa nangmah pilna na piakte nangmah minthan nadingin, siamna na piakte nangmah minthan nadingin, nangmah thute mu thukpi taka mu semsem dingin, Topa Pasian aw, hallelujah, mite le Topa lawm le gualte lakah Topa Pasian, hallelujah, amen, ka angtanpih dih uh. Midang, minam dangte lakah ka angtanpih dih uh. Mite sangah pilzaw siamzaw nang pia, Topa pilna siamna cimna hong piaksak bek tham lo a, nangmah thu mu in Topa diangin lamin nangmah pahtawi a, biakinn a nuamsa, thunget a nuamsa, biakpiakna a nuamsa ngiat ci zong Topa thu hong piaksak in. Na khempeuh a sep tak ciang, a sang ka uh ciang, a sang mahmah zong a Topa kiangah pah thu ngen tangtang dingin, Topa Sansan ahi zong, Topa Neih Siang ahi zongin, Isaac ahi zong, Topa Za Lian ahi zongin, nangmah hong telkhial ngei lo a, na minthan nading le nangman pilna na cih, nangman pilna na cihte, leitung mite deihtheihna lakah, mite deihtheihna a kiteh thei lo, pilna thukpi, siamna thukpi te a ngah theih nading bek tham lo a, na minthan nading a Topa nangman thupha nong piaksak a, a nuntakna uh Topa nangman, hallelujah, Aw le Topa, bang ciang dong nangman kalsuanpih ding ka thei kei uh hi. Hih na tate nangma gam a dingin, nangma gam a dingin, na minthan nadingin pilna ka neihte uh le siamna ka neihte uh, khamawngtang tampi takte ka mat theih lai nading uh zong Topa, sangtakin nangman thukpi takin thupha nong piaksak, nong gualzawhpih nang deih kawmin le, hih na tate Topa, BD sungah Topa Pasian, tuni-in ah, aw le pilna sangpipi Topa, tuni-in Topa, college a kah ding ta uh hi. College bek hi lo, university bek hi lo in Topa, pilna sang penpen dongah a kah theih ding leh Topa, mipil misiam mithupi nangma minthangsak tanu tapate sungah thupha nong piaksak ding deih kawmin, sisan manpha tawh lei Nazareth khuami Jesuh na min siangtho suang na hehpihna ngen a thakin na khut ah kong ap uh hi. Lungdam e le, Topa minthanna thak na tu kik vo le. Nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Tu ciangciang tonpi Topa minthanna ngah ta hen. No hih dana naupangte, tate, hih banga pil tungtuanna khawng pahtawina nong ngah tak uh tak ciangin ah, nakpi takin ah no bek hampha hong keng bek hi lo-in ah, na pianna nu le pate mahmah uh zong pen a no hanga pen a keng mahmah hi ei. Ko tua dana ta nei nai lote maw, a keng mahmah hi ei. Tua hi ciang nakpi takin ah pilna nakpi takin hong hanciam to semsem a, tu ciangciang pen Topa in a pawlpi hong tonpih in ah, hih dana kum sima pilna tawh kisai-a pahtawina i piakte pen tu ciangciang pen numei hileh pasal hileh, tun zong nupi khin papi khin om phial zongin ah, tu ciangciang pen in Pasian le pawlpi a dingin ah limpha etteh cing hong om in ah, nu le pa dingin ah thupha nong om man na nakpi takin i thungetna teng dawng Jesuh Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Nakpi takin lungdam mahmah hi hang. Tua hi ciang naupangte pen, pilna neite pen nu le pa in bang hong kilamen hiam cih leh, ko na nu na pate un zong pen hih i tenna gam, US gam, Mangpau, Manglai zong thei lo a, hih lai mun hong kitun in ah, in ko ciangin pen hih ciang no tate sangkah nang inn panin ah an le tui tawi zong a kicing zihziah i tuan kei zongin ah sangkah thei nang a deihtak a hong kipan mah bang mailam ah pen no tung panin ah nu le pa dinga thupha, nu le pa sanga sumnu sumpa lama na khempeuh nu le pa lungdam nang ahi dingin ah pen na nu na paten pen tua pen hong kilamen den hi. Nu le pa a khasiasak, nu le pa a lungdamsak lo i cihte pen bangte hi, kuate hiam cih leh, khatna in Pasian thu um lote hi a, nihna pen a pil hanga tua hi, leitung a pilna boih a ngah hanga pen Pasian thu tawh ton lo in ah, a nuntakna pen Pasian uk lo in ah Satan in uk ahih manin ah pen tuate in pen a pil a siam tak ciangun ah nu le pa simmawh in bawlsia thei. Ahi hangin ah tuni in ah note pen in Pasian um in ah nu le pa lungdamsak dingin ah nu le pa in hong kimuang mahmah leh, in pawl le pi siate, upate zong a kuamah peuh in pen pawl le pi a tuah beisate dan a etteh cingna limpha om mah bangin tuni a te zong na kalsuanna khempeuh uh a no nong theihpih khak lo uh hang nu le pate, pawl le pite in pen thungetna tawh kipanpih bek tham lo in ah na kalsuanna uh pen hong ki-en ngige hi cih pen zong na phawk den ding uh thupi sa ing. Tua hong ki-en ngige cih tak ciangin na hih kei uh leh nga ka palit ah hong kiman ding cih bang hi lo in ah, i ta pen, i pawlpi mi pen a pil sinsin na bangci hiam cih hong kilunghimawh den hi cih zong in tuni kei i mimal hi lo in ah pawlpi min tawh chairman ka hihna tawh kisai in tua hong behlap suak ing. Tu in ah i hunte a ban a zom to ni in ah, in Pasian min phatna hong nei ding in ah Grace Nuam, amah sam ne, khut beng ta muang ne le. Halleluiah. Tuni pen lasa ding kiging het lo maw, ahi zongin ah Pasian in ah denga lam sungin ah hih la pen hih i pawlpi min mahmah zong i phuak zawh pen, nipi masa ahih mah bangin hih la ka lungsim ah hong suak mahmah in ah, Thangvan mei hong kuang a cih la hi in ah, hih la pen ka sungah van gik banga ka puak den khat hi in ah, a hang in ah, sa zo vet lo e maw, a hang in ah ka nu lapi hi in ah, tu in ah, dena hong suak mahmah hi man uh le nu khe hehpihna tawh sakpih in ka ci in ah, lepkholh zong om lo in ah, hehpihna tawh musician te zong hong huh le cin uh ci. Thangvan mei hong kuang a cih la hi. Tua in ah hih la tungtawnin i pawlpi sungah, innkuan sungah mimal khat kimciat Pentecost Kha Siangtho nopsakna hong tung ngiat ta hen. Hello. Phatna la nei tate Topa'n thupha piaksak semsem ta hen. Tuna hih hunte a banah nina mipite biakpiakna dingto ni le. Tuni-in ah eite lakah in Pasian thu nungta ahi zongin ah, tuni-a pahtawina i piakte ahi zongin ah, mailamah in pawlpi mite dia kitangsam pilna tawh ahi zongin ah, tua kitangsam a sak bangbang Pasian in ah ama lungsim a a piak bangbang genkhia dingin ah i siapa a sam nuam ta hi a, vekpi in ah ei i UPC te i kisiansona i ci diam, ei i Pasian phatna Halleluiah sagih vei, sagih vei ci ding tawh khit tak ciangin ah siapa hun amah panna pan a tawp dong amah ap sin ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziazia ni le, siapa sam ni le. Na tu nai kei un la, tuni a graduate la teng i hun bei nai lo hi na, dena danin hong kizem kik thei, hong kizem kik un la, na mun hong la kik leu cin. Cih tua service pen hun a bei dong pen amau i pahtawina hanga a kibawl hi na, no na thugen khit ciang taisan sawm in. Hehpihna tawh kingah lai le na form te hong silh kik un la maw. A ciah man khawng om sam kei hang maw. In hong kithawi kik un la, damdam in hi lelei, no man ciang ciang ah, nong tut kik na dui tua. Deihna lianpi tawh hong sam kik ing ei. Khale pawi thupi hong bawlsak zel. Ei siamna hi lo, ei hatna hi lo. Eite i hanciamna bek hi lo in ah, na khempeuh hong piangsak i Pasian in minthanna ngah ta hen. Mite in pawi bawl nuam ta leh pawi bawl thei lo hi. High school la nuam ta leh a la thei lo zong om lai hi. A lak ni a mahmah a zong a la thei ding hi napi in a dam lo om lai hi. Neu ngaihsut ding hi lo hi. Neu ngal neu lak kei un. Thupi takin Pasian tungah lungdam kohtak lo mahmah hi cih tuni in ah pulak hi. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziazia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na uniform te uh zong silh un. Hihte khawng zong i silh nop hang a lai ongte bek silh thei hi mawk in, ong kei leng kisilh thei lo e maw. Tua ahih manin ah a laidal i cihte khawng zong a sangkahte khempeuh in ah certificate kipia lo hi. A pass te bek certificate ngah hi. Tua ahih manin ah damdam kithawi un cih tua gen nuam hang ei. Hai le, Topa'n hong it hi. Topa'n hong it hi. Topa Jesu'n hong it hi. Tua Pasian in minthanna ngah ta hen. Tua Pasian belhtak hi, muantak hi cih tuni in ah pulak nuam lai ing. Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua khit a nuam in ah na na tu un. Paunak a lian 9 neu 10, Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna ahi hi. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna in thumuhna hi. Den in ah zong kisimsim hi na, ken bel ka kiginkholh nai teh. Denate tawh kituak hi na. Paunak a lian 4 neu 7, pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi. Giatna ah, a neu giatna ah, pilna deih in, milian in hong bawl ding hi. Limtak pom in pahtawina hong ngahsak ding hi. I simkhiat Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. Ki-apna nei ning. Topa lungdam ing tuni in ah. Kum khat ah khatvei nangma pahtawi mite, nangma lapsang mite, pawlpi in pahtawina hun ka bawl uh tuni in hong zangsak na hih man ka nuam uh hi. Hih thu ah Topa nangma thu tawh, Topa, lungdamna ahi zongin, pahtawina ahi zong a kisamte, aw ka theih tawp, ka theih sunsun kikum ding na hong zang inla, thupha hong pia in, Jesu Khrist min tawh kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam ei le. Hih lai tun ciang ka kigin loh khat hong suak mahmah khat om in ah, Google ah ka et vat hi in ah, sang kindergarten panin ah high school graduation ciang tan 12 pen a dang a pha vet lo, state pana huhna bekbek. Ga e lo hih a tuamtuam ahi lo. Schools pen a kici state a huhna bekbek pen 116,670 bei ei. A dang a pha lo maw, ba sapna khong bang khong a dasi khong a pha lo. No i nu le pa zat a pha lo, tuition fee a pha lo. Hih man lo e, tuate hih leng no mahmah ni hian phung en en ci din ai ciang ua hih man lo. Tua hong suak dih dih ai cianga ka hih pak, tua ka et pak. School pen state pana hong kipia. High school, kindergarten pan high school ciang maw. Oi, en suk leng, amau hanga tax bangzah free cih om lai e. Tua hi cianga research bawl leu cin, na sum uh kumpin bangzah bei a eite hong huh hiam cih pen. Tuni-in ah kumpi tungah zong lungdam huai mahmah ing. Kumpi khong maw, thu mang ding, amen. High school man i cia maw. Kumpite bah law khong zui pah ding. Mei a san khong kan gawp lo ding, amen. Aina. Tua i cia high school kha. High school i man zawh ciang mei san khong tawp khawl lianlian ding e maw. Tua ahih manin ah kumpi zong a it thei dingin ah lungsim hi ah kei hong guan e maw. Tua ahih ciangin tua hong suak hi. A nihna ah kum 13 high school ei, kum 12 na tuat kha in ah, kindergarten panin ah kum 12 ciang a kisimte kum 13 mai ve. Kum 13 sung hi in ah, ken kum 12 ni ah dia na tuat kha in ah, tan 1 pan tuat ahi leh kha 156 om in, ni 4745 om in, nai 113880 om ahi ve. Setkan 6 million, oh, 68 million val om e. Tua ahih ciangin minute 68.8 million om. Tua ciangin setkan in ci leng 401.9 million om ahi ve. A hun. Tua lakah Pasian in ah oxygen hong kuam bekbek kum 12 tuat lehang 10 billion a sum a bei ding ve, tu laitak oxygen a kawm hi leng maw, dollar. Tua ahih ciangin tuni-in ah i husan khawng pen sang i zawhte maw, na husan mahmah hangin zong lungdam ko ding ci ahi ve Pasian. I hun beite tuat peuhmah lehang lungdam loh theih loh hi ei. Heartbeat YouTube ah na en vo. Hih zah ah kisai a kei ka khanlawh theih aw, lungdam tak ei kici ding ve. Heartbeat uh maw, ngai en leu cin kisai ci. Aw, hih ci-a kisai sa e lah, i mitsi lum hithiat tho in ah, i hanciam lai lo. Na khawng i hanciam lo, a luluang kinaksak, a luluang kikhahsak maw. Pasian a lamdang dan. Tua ahih manin ah tuni-in ah no high school na man uh pen Pasian zong a lungdam hi. Nu le pa zong lungdam hi. Pawlpi in zong lungdampih hi ung ei. Pawlpi in zong kipahpih mahmah hi ung ei. Mailam a muan le suan dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong muang mahmah, hong suang mahmah ding hi ung cih tuni-in ah hong vaikhak nuam ing ei. Tom kimcingin hun hong zang ning. Khatna ah, Pasian in lei le van a bawl ma-in pilna bawl masa penpen hi cih tuni gen nuam ing ei. Pilna khawng thupi kei na cih kha vua leh Pasian a nial nei ve vua. Kha mi semsem kha pilna a neih kul e. Kha haina nei ci bang thei lo ve. Kha haina nei leh hai suak dih ve. Tua hi ta pilna bang hun a kibawl hiam cih leh Pasian in lei le van mihing gampang ah ni le kha aksi a bawl mah in bawl hi cih pen pian e lo Paunak a lian 8 a neu 22, 23 na sim leu cin. A kibawl lakah kei hong kibawl masa pen a, kei hong kibawl lai-in ni le kha aksi lei le van om nai lo hi ci. Jehovah Witness ten Jesu a sang e maw hi. Jesu hi lo pilna kiko ci maw pilna. Tua ahih manin a pilna pen ei hong kibawl ma, ni le kha kibawl ma, aksi lei le van kima a bawl masak pen hi ci-in ah David in, e lo Solomon in pilna neipa in at hi. A nihna pilna i zon pen a hun om hi ve. Tun ko khawng pilna khuanung zon pil bel a kipilna khat hi lo in ah Lai Siangtho sang kah khawng bang zi khawng ta khawng nei inn khawng tuan khit ciang kah lumlum in lungleng mahmah hi maw. Hoih vet lo a taktakin. Ai a hun lap lai maw Sia Michael ei pawl. Sia Michael zin zong ka nung zui su Zangkong ah. Tua hi ciangin inn lamte la buai, ei la buai. Tua hi ciangin khangno lai mah a pilna zong ding. Amen. Aina khangno lai mah a pilna zong. Lai zong lot ngah leng kiciamteh. Tun ko kei bang tun lot ngah leng den ciang kikhop kician mangngilh dih leuleu. A bangci dan a kitel zo nawn lo. Tua hi ciang pilna pen i khangno lai mah in, i hat lai mah in zong pah cinten ding. Nasep khawng masak lo ding. Sum ngah masasa kidem lo ding. Pilna zong masasa. High school i man ciang khawl vet lo ding. Tua khawl lo ding vive tei teng pen a masuan uh a limci mahmah hi. Master, PhD, doctorate dong a kah ding vive te hi a ngimna uh. No mai-a za deuh pawlkhat pen hong khawl pahpah, hong khawl pahpah hi a, high school man i lopsak khit ciang a hong khawl pahpah, bang cia le ciam hi. No Mangpau siam mahmah na hi ve ua. Mangpau siam mahmah, ei pau za no zang thei deih ciang ua khawl lo ding. Tua na kah zom suak to lecin maban kizom toto suak in, kum khat na khawl leh kithadah lian e. Kithadah lian. Thadah pen haksa vet lo. Kilawh baih mahmah lai. Khat hong pai phei ding lai a simsim nang hanciam mahmah lai. Tuni sim kei le lo, tha, pai pak ni ci leh thadah. Lai sim thadah pen kilawh lian. Ai mah ve, zingte sim, sim mai ni le pai ni kici maw. Tua pen thadah kilawh hi ve. Khangluite uisan tawh na kikhoih lo, uisan dingah thadah tawh na kikholh le thadah ding hi ci. Tua hi ciangah tun khami tawh kikhawl ding. Amen. Halleluiah. Lai sim nuamte tawh kikhawl ding maw? A vak hat lua khawng tawh kikhawl lo ding. A vak hatte maw? A vak hun a cin ciah a khe thak lua. Bang de vakvak na hia na cih leh, kei a vai nei hing, a mawk vang sa maw? Aw ciang tai gop dih lai ve. A taktak a vai nei hi lo, vak lo thei lo, vak kei le cin a lian, an kam lim lo. Maw, vak hong pan hot le, tua hi ciangah tunin pilna a zon a hun om hi. I teek luat zong kizong thei, i sihkuan zong kizong thei, a yang kizang thei nawn lo. Tua pen sihpih ding hi lel, i nungah sih khit ciangah tua pa didi cih dih hi lel e. A yang a hun a zongte a hampha hi. Tua hi ciang zon beh ta ding hi hang. Amen. Halleluiah. No teng pen muang lian ung ei. Topan thupha pia ta hen. Thukim mel lo maw? Zalian na thukim na. Ha, tawm khawng e. A thukim lua e mah pen. A lua sin nak le thukim lua hi. Tua hi manin a lungdam mahmah hi. A thumna ah pilna zat siam kisam hi. Tu no a pil pan ci ni. Pil to lai ding. I pil hi teh zat siam kisam mah hi. Tem khawng zong maw hiam mahmah pen sing khawng a sa kha at nading, sing at nading ahih cianga mi khawng vit ci lecin kingah lo ve. Tua pilna pen Pasian minthanna i zat kei limlim le a zang siam lo hi a, tomin gen ni ci le. Maw, Pasian minthanna zang ding. Pil khit ciang kikhoppih den ding. Amen. Aina la khawng i sa thei kei a sa kei ta ding. Mangla khawng bang sa hiauhiau ding. Amen. Ko bang tun manglang sa leucin nong khiat phuh kul lai dei cianga a hianga no tawh kizui a no a khangto hi ta na hih ciang va. Na aw khawng zong kilaih de ve hua, master aw cih khawng om toto lai de maw. Master key cih zong om lo hia guitar. Na sia lua hi, a zuzu key le master key cih om hi na. Tua dana pilna i neih cianga i nu i pa khawng maw, a lai thei lote pen simmawh na dih hi lo. Amen. Halleluiah. Lai thei lo tata pen nang na huh ziahziah, na panpih ziahziah le na pilna a man nei hi ve. Mi na sim lawmlawm, lawmlawm nong cihcih mawk vua le bel a zat siam lo hi ei. Pilna zat siam cih pen maw, mi a hawmthawi lo dih aw, a lawmlawm teng pen kei lawmlawm lo ka hihna a kilatna hi ve. Manglai siam lo khawng i om phengphang pen no a siamte kilatna dia ko Manglai a siam lo om e. Leitungah bang hanga mi vom om, mi a vom om, tua hi keh mi a ngo om. Bang hang? A taktakin i vekin ngo mang henla a vom cih om kei le a ngo cih zong om lo ding. Bang hanga mi a gol om, a neu om man a gol om, a gol om man a neu om. Tua hi cianga mi khawng pilna i neih khit cianga mi a hai khawng pen simmawh lo ding. Aw, hihte a hai mana kei a pil om ing ci-a tel mahmah lecin hehpih mahmah ding hi ci ei. Hihte in lai sin lo ahih cianga aman pilna nei lo, certificate nei lo, kei a sin hing ci-a na tel cianga amau hanga nang a tungtuang thei bek ahi ve. Nang pilna a nei bek ahi ve. Tua hi ciah kibang kim theih lohna pen a hoih, a pilte a siamte a dia a hoih hi, a hamphatna hi. I vekin tu laitak ahi khawngah i vekin a PhD dih vive hi leng ka laisai. I koici tam? I hih loh zong hi cici leng. Maw? Ka cih ciang hoih lo cih nai lo, hih lo. Ko khua ka Pu Cin Sian Khup, amah tun khuasungah vakvak lelin a bangmah la sem khol lo in a sangkah lai-a tua la phuakphuak Dai Hang a cih Sia Dai Hang pen e maw, in sangkah uk ngei inah a khatvei mihon lakah kituakin omkhawm kha inah sangkah lai hih Sia Hang gilo tak ei, hong hih, hong satsat, hong nawmnawm. Sangkah lai bel a gilo taktak hi a cih, a cih a mi lakah pholak le aman ka gitloh zong na hi ci lai hi lo maw ci e maw? Haisa lo lai e maw, gitloh zong. Ka gitloh zong hi cianga na hai mahmah lai lo maw, khuasungah vakvak lai ciang maw? Ci e. Tua hi cianga tuninah pilna zong khempeuh pilna i neih khit cianginah, nong neih khit uh cianginah hong zang siam un. Zat siam kisam hi. Pasian a ding zang ding, pawlpi a ding zang ding, siate upate Manglai theih lohna khawng nong huh ding. Amen. Aina a gal pan lawmlawm khawng cici lo ding. Ko zong saisai ci tuan lo ding. I pan theihna tekah kihuh peuh leng Pasian minthang hi ei. Kikhoppih ding, chairman khawng seppih ding. Antan thungetna khawng paita ding. Amen. High school man khempeuh antan thungetna sani ning paita vo. Kua teng om lai. Amau bek hi lo maw? High school mana thunget khawng zong pai lo cih kikaih nawn lo hi. Thunget khawng pai ziahziah ding hi cih tua zong gen nuam hi. A lina, pilna in thaman nei mahmah hi ci ve. Tuninah company a na sem tek hang ei. Pawlpi nangawn a na sem hang ei. A mun khempeuh na sem hang ei. Unau sungah zong, innkuan sungah zong na sem hang ei. A kuang sawpsawp zaw deuh. Tua ahih kei leh a panmun a kah thei lo zaw, kah thei, promotion a ngah lo, a ngah thei lo zaw deuh i cihte pen bang, ama theihna kibehlap lo cihte hi. A theihna a behlaplapte maw? Tun no hih tengah high school man lo om ding, lai thei vet lo om ding inah, high school man om ding in ah, bachelor man om ding in ah, master man om ding. Tua teng na sep siau vo. Na vekun ngah ci lel ni. Ahi hang kum khat teh, kum nih ciang, kum thum ciang na promotion hong kibang lo ding ve. Kibang vet lo ding. Tua bangmah a thei lo khat bel, hih mah, hih, hih kul e, cih mah, ci, ci ding. Tua no a thei a pilte pen kum khat khit khawng cianga ka la thai ong tu ding. A kum nih khit teh, a khaino. Pa khaino ci ta ni ka vengpa. Thaison a lut a bang. A bul mah pan a lut ahi ve. A bul mah pan a kipat ahi ve. La i thei a bang, i thei a lut teh, a bul mah pan ahi ve. Ong pai toto in amah tun zatpi a ong om ahi ve. Bang khat ah thaison a maw. Zani ah Siamah Nian Dim ci ni ei. Sia Michael ten an hong vak in ah, keelsa hi in, ko nak neksak mahmah in, no zong kong lawl ngaih mahmah ung ei. A iang inntek ten puasak lo ahih ciangin ken Siamah Nian Dim pen tu laitak Vanderbilt a sem ei, nurse. Ya, ka tupa, a kem amah hi ei. Suan Khan Pung. Hong kepsak amah hi mawk ei ve, amen. Ka angtan dan maw. Siam in zong, koi laitan a pen Centennial mate, hospital ah. Nau suakna vual hong kepsak dih hi. Midwife hi lo, amau pen nurse. A nau suaksak hi lo, nau a kem maw. En nau suaksak le nau kem midwife le nurse khawng zong kikhen kei in ah. Tua pen bangzah nu, oi, tu kal maw Monday ni. Ya, coaching food stamp vai appointment ka pai leh. Food stamp zum ah ei mi khat in hau cing ci setset. Hong paisuah, ka kiho uh leh, hih lai-a RCC a khamtanu na hi maw. Ei pau a kiho setset nop luai ven. Tua ciah zum khempeuh a dim dingin Topan ei mi tate thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian in sem thei ei. Tua ciangah tua khawng a pilna nei kei le maw kingah lo ding, siamna nei kei le kingah lo ding. Tua ciangah pilna thaman nei in, amau pen hun sakte computer en in. Ya, tun ya, nu Niam Nimte pawl ya nurse te siamah, i siamahte bang pen. Amau, naupang khawng koih phei e uau, man sungah, man sung lo tawh koih e uau. A lam tawh koih e, a tau, a tua nu tua ta hi cia koih in. A pua hi lo. A kap, a kah le zong, a ut le, don kei le zong kingah lel. Kap kap a sum bei lo ci le zong ngah. Ai a sum uh pai pai. Kha sum ngah hi lai ve. Ka cihte simmawh hen cihna hi lo maw. Nau kap khempeuh in don in ah, ngek bawl ngawp in tawi loh phamawh ahi in. Tawi nuam kei leng a lulu a, amah kingei na seh e. Tua ciah pilna pen thaman neih mahmah. Pilna neite a zangkhang toto dinga, pilna nei lote a nuaikiat, nuaikiatna ding zong om kei ei. Tua tan hi hi ding. Pilna nei leng kei leng maw. I kiatna ding om lo ciah tua tan a pai pai ding. Tangthu khat, kei zakna tawh kibang kei nung mahmah in ah Pa Khup Sang, i makpa Khup Sang i laibu kaihkhopna ci-in. Aman mipil teng article atsak in ei le a Sia Khup ah zong no na nei uh diam aw, kei in sim kha in a Sia Khup zong atsak in. A tua mahmah zong mah atsak pen a doctor boih cih teng hi in ei khawng a ko khawng zong atsak lecin hoih lo ding maw ci-in ah mailam a eng ci se maw nunga ka pai a. Mailam bang hun hang atsak diam. A tua tang hong zong tel, a telna kipa lo bang hang. I min mai-ah bangmah om nai lo ahih ciangin. Tua ka simna ah le kei theihna kibang lo. Nidang in ah khual kizin in ah tenbaw khat kisia pai thei lo ci. A tenbaw tenna khat taka hoih hi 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 in ah a bawlbawl le pai thei lo. A tawpna tua lai-a pilna nei khat engineering khat passenger om ci ve. Tua passenger in ah ken hong etsak ning ei ci-in a tawpna aman etsak in amah mun khat a kigak lo a nat nupi khukna a nat, na nat uh a kol lai ve tua khuknate maw. a spring hi lai-ah nat kol ci tua. Ken paipihpih ka hih cianga tua pen a kol khat om in tua hanga tua tent bupi khawl in pai thei lo ci. Tua pen bawlsak ci ni, bawlsak in. Tua pen bangzah bawl hiam cih leh khatvei a tua sek la un ci, sek la in khatvei a khawnsuk leh kigak lian. Tun hawl vo ci, hawl pai thei ei ci. Bangzah bei ci, 1000. Dollar 1000. A tua tent bawl hawlpa a bang ci 1000. Dong pha 100 e cih leh lo 1000. Tam lo lo maw ci, tam lo. A na khawn, khatvei na khawn hi ven, tam mah e cih leh khatvei ka khawn pek khat ka theihna 999 ci mawk. Thaman ahih dan, a theihna 999. Tun electric AC, aircon te samsam hi ve hang. Na upmawh sang tam bei zaw. Na lawmten khatvei pei 250 ci. Tam lo maw ci, tam lo. Hong khiam ve ci, khiam zo lo. Hong pia o ci. A bat kingah lo maw, kingah lo. Pilna i cih pen maw man nei mahmah hi ei. No pen tua dana na sem dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A dang sangkahte zong maw, tu laitak bang zah nau piang le, elo, piangno le lianpi maw. Hoih mahmah ei. Sang la kah, sum la ngah, pilna la sin. Biakinn ah zong kizang thei pah hi lai ve. Tua ahih ciangah tuni-in ah, pilna tawh na hong sem le uh cin ah, mailamah mi khutnuai om lo ding. No le no a ding ding. Nasep gim lo dingin nuam mahmah zaw ding, sum tam ngah ding hi zaw lai ve. Nuntakna ngah, tampi tak ngah ding hi zaw lai. Tua hun ciangah ko hong vak dingin na company khawng a tun zato a nalsim bek zong noptuam mahmah maw. Tua ahih ciangah tuni-in ah, pilna zong masa ding hi hang. A ngana pilna in hong tawisang ding hi ci. I Lai Siangtho sim mah bangin pilna in tawisang ding hi. Tua ahih ciangah tuni-in ah tua bang na hih, pilna tawh na nong sepna uh leh hong tawisang ding. Ahi zongin ah hong tawisan nading, hih ka gen nopna in hong tawisan theih nadingin nang na cihtak kul a ci a ka gen nop mana hih lai zong ei. Bang hang hiam cih leh pilna i neih hangah company thak a i lut ciangah a neu pen pan kipanin kei pilna nei hing ci a na kiphasak mawk leh, na taitai leh, na sep na laihlaih leh kitawisang lo hi tua. Mun khatah citaka om ding. Thuak zawhna nei ding. Nuak pahpah lo ding. Heh pahpah lo ding. Amen. Halleluiah. Pa Thang Khawm Pau pen Bowling Green a tun ciangah company khat a sem in ah, nasep min siamsa ahih ciangah manager ten laihlaih mai e. Siam pana laihlaih, laihsak hiten bawlsia tak ei cici. A iaten lah hilh tuan lo. A iang a thu mang ahih ciangah a hehsuak teng tawh a thu a manman le a tawpna lead ngah pai. A vek a siam lote pen a makaipi hi thei lo, khat kuan thei kei, khat emergency pai le man tua sem pak ding hi mawk ahih ciangah. Tua ahih ciangah na khat peuhpeuh min muan theih nadinga nang na pilna tawh a niam pana citaka sem dinga thuak zo ding. Tua hileh damtaka khangto ding cina na za hong Topan tawisangna mu ding hi ve. Pasian tawisang ding cihna tua bangah a tawisangsa kipai pah hi lo maw? A nungzui teng tua dan hi. Tua hi ciangah tuni-in ah pilna in hong tawisang ding hi cihna pilna i ngah khit ciangin i sepna peuhpeuh ah citak ding, hanciam ding, kum sima nasep laih lo ding. Ei bel pau thei lo lai, heh baih lai, tawp nuam lai. Kua le, Sia Lampi in, nupi khat sam, Sia Lampi, ci fung sia, hoi ka cih leh, ya, ka manager pa hong pai lang ngauh sang ngop sin hong ci, ci khat om. Baih vel lo te tua zong. Ka tai pah vengveng ci zaw lai man. Koi ci kingauhsak hiam thei khang, kitaisak ci ni. Tua hi ciangah tuni-in maw, pilna in tawisang ding. Tua ahih manin ah, pilna i ngah khit semsem ciangin ah, lungduai le Citakin na sem ding hi hang. A tawpna ah pilna tawh nasep pen bei hun nei ngei lo. Mipilte nasep teng mah tun a nuntakpih i ve. Gentehna in ah penicillin bawlpa, meibap bawlpa Thomas Jefferson. Hello. Hih pa na kan kik vo, a tangthu. Nak zak nop hi ven. A nasep dan. Uk la mahmah ahih ciang a bawl kawma a zun teh ci vo. A zun pai phawk lo. Nak uk lua. Ei zong tua zah in Pasian thu uk peuhmah leng aw. Thang Suan Pau in zunteh lianga zudawn pa an tuni in a zunteh liang mah a ka lam ke maw ci-in tha ngah mahmah hi ngei ken. Tua ahih cianga tua nasempa in vei hih meibap a ong a lawhcin na ong mian Kawlpau thei kei ni in a tel lo dite. A lawhcin nadingin ah 900 vei a bawl ciang mi khempeuh ui phan. Thomas Edison aw, 900 vei bawlin lungkia thei lo. Nang bel a hai hi ta ci. 900 vei bawlin ka lungkiat loh pen ka lawhcin nading aman min a zakua teng tawh lungkiatpih, aman zakua ta bawl ta ka hih manin ah ka lawhcin nading nai to mahmah ta hi ci a lai ve. Amen. Halleluiah. Ka lawhcin nading 900 vei bawl ta, 500 vei bawl hi leh 400, 500 vei a bawl sangah tam to zaw nai zaw ahih manin ka lawhcin nading nai to mahmah hi. Khawl lo ding hi ci a bawlbawl le tu donga hih hanga mei a tang hi. Leitung bup ah penicillin bawlpa zong tua dan mah hi ve. Tua ahih cianga pilna khat no ong nei, Facebook khawng a phuante in tun tu dong nei in ah, no bang nuamsa mahmah maw? Ihmut lawh liang. Facebook nuamsa lo teng khut lam sin vua le. A veka nuamsa i lian uh ci. Ya, sangpi le kim, sangpite gelin nuamsa kei na. Thu ngen ngen leu cin Topan hong hilh le maw, no zong tua bang a piang thei. Ei zong tua bang a piang thei. Na khat phuan khia leng America bang pen ei a awna hi cia. Bang cih thei lo maw? A iang tua zahpi gemgam zong ci khang in ah, Pasian in ah, a piak nopte a piak hi in. Tua hi cianga no nasep hoih khat, min khat nong neih vua leh no na om loh hangin, la phuak siamte zong a min amah om nawn loh hanga pilna khat ahih cianga tu dong a la nungta e. Tua hi cianga sangpi zong ngaihsun pak lo ding, pawlpi a ding bang na khat hoih. Tun kei masa ngahta nak ka sep masakna ahih ciangin ah, pawlpi van kisap bang ahi a, billion na bang a suak ding i om le zong, biakinn bang pay off sak ning ci leu cin zong na nasep hoih uh a min a mang ngei lo ding hi. Tua hi cianga tuni in ah na hoih sep, pilna tawh na hoih sep pen man cih mangthang, mang ngei lo, a mi bel bangzah ta kum za kum tul dam cih om nawn lo maw? Himah leh tua pen hing tawntung hi cih tuni in ah hih teng kong tom lak hi. I genkhak sunsun Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in dingto ni in ah, tuni in amau pilna amau teng bek hi lo in ah, a zong lai dingte, a zong khinte in ah i nuntakna dingin pilna kisam hi. Pilna pen Pasian bawl hi ei. Neu bawl kei vo. Pasian in pilna bawl masa pen hi. Lei le sa van sangin zong a deih masak zawk hi zen ei. Tua hi cianga tuni in ah, hih bang ngah thei tate hang lungdam hi cih tua teng pulak ing ei le. Den ciang man zong kizaihpih nuam om in cin. Zan ding phei khol un la man zaih sin vua le. Lo teng kei zong kizaih sai pah ding. Man zaihte na man bu pai, nusia pahpah maw? Sam khawng hiat ni na. Man zaih vo. Tua khit ciangin ah tawpna thu ngen ni. Tuni-a no ut teng na hih khit vua nong sap a hunpi nong zasak ve ta ci. Ngak ngam kei liang hang ei, no teng lungduai takin tuni na nam suak unla, ciamnuih lo in ah, mai kum cianga no a hi nawn lo ding a dangte hong hi to ding ahih manin ah, tuni pen no a ding zong ni thupi taktak in ah kiciamtehsak hang. Pawlpi in ah zong nakpi tak hong lungdampihna hih ciang hi, neu bawlsia ci-in ah kingaihsutsak lo ding hi hang. I neih i lamin pawlpi in cin hi leh nek le dawn zong hih leng a kikhial lo ding hi. Ahi zongin ah no pen khatvei no teng mah in ah pawlpi a ding nek le dawn lungdam kohna lianpi i nei khin a, ahi zong pawlpi pen, pawlpi in ah mimal hamphatna kisem lo zaw in, mimal in pawlpi a ding hamphatna a kisemte hi cih nu in ah i pulak a, pilna siamna khempeuh tuni in ah no a kipat a beisa a pilna siamna a nei khempeuh i Topa Pasian in a gam zai nading le a minthang nading le pawlpi hamphat nadingin nasem ngiat a dingin Jesu Khazih min tawh thupha i kipia hi. I vekin lungdamna ko ngeingai ning, ken a tawpna ah thupha piakna tawh hun khak ning. Halleluiah. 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 Topa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna ka Pasian, tuni in ah pawlpi in ah kum simin khatvei ta pilna na piak mite, na cidamsak mite, lukhu nelkai na ngahsak mite, certificate na ngahsak mite, lungdamna pihna hun ka bawl uh hi. Nangmah kong langpanna hi loin nangmah kong pahtawina ahihna tuni-in hih san munah kong pulak uh hi. Topa Pasian, sangkah khempeuh in Topa lukhu nelkai ngah lo a, lai-onna zong ngah tuan lo a, tuni-in nungkum 2000 le laisim 2023, 24 laisim kumte ah Topa na ta teng li in lukhu nelkai ngah in, boih puan teng khu thei a, certificate teng ngah theih manin Topa na tungah lungdamna ko in na minthang tawntung ta hen. Amaute zangin na gam zai henla, pawlpi hamphasak, nu le pa le u le naute a tawisang, a pantah, a masawn zo, a makaih zo a suah theihna ding thupha hong piaksak in. Mailamah Topa pilna a sang semsem a ngah theih nadingin hanciam nopna, hanciamna, thuakzawhna, thalakna, aksat ni nangawnin lungkiat lohna thuphate hong piaksak lai ta in. Tuni-a Topa ka gen thu ka sak late khempeuh, minthanna pahtawina khempeuh nangman tang ta in. Hih na tate na zawhpihna minthanna khempeuh nangman tang ta in. I Topa Jesu Khrist, Pa Pasian kiang pana hong pai ahi pilna ahi zongin, pilna thutheihna ahi zongin, Pasian zahtakna ahi zongin, pilna in ah Pasian piak ahi cih theitelna ahi zongin, zatsiamna thuphate khempeuh eite tung le mun tuam a om unau sanggam uppihte tungah Jesu Khazih minin a thakin hong om den ta hen. Amen. Lungdam ei le. Nam suak vo.